weweiti Kot. Sipwe soposopono non ach ei chiechi fengen ikenai. Sipwe nom poputani ren iotek. Kose kan mochen upwe tingor ngonuk kopwe fitiei. Sipwe poputani ach chiechi fengen non kapasen Kot ikenai, sipwe nom iotek akkom. Sia iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia kinisou, sia pwan mwareituk ren om umoumoch me tong. Kinisou chapur ngonuk ren mettoch meinisin ka awarawa, ka pwan efeiochu ngenikem. Fakkun kinisou chapur ngonuk ai Kot. Ai Samon Jises, kose kan mochen kopwe kan omusano ai tipis ren met ngang mi kan anini pwakingau won. Kose mochen fakkun kan omusano ai tipis. Nimetikem, ai Samon Kot, emwenikem ren chan noum we Anaemon Jises. Kose mochen kopwe pwan afanafan ngenikem ikenai, pwan ngenikem ewe mongon ngun pun aipwe tongeni pwan sinei me rong me manaueni met ka mochen aipwe manaueni. Kinisou chapur ngonuk ai Kot. Non iten Jises Kraist ua iotek me tingor omusano ai tipis. Amen. All right, iwe, me mwen ach sipwe soposopono, ua kan chok pwan aucheani aipwe tongeni pwan apasa ika a wor ngonuk pwe ach chiechi fengen ikenai. Iwe, kich mi pwan, ifan, nom won ei mettoch sia kan kor ngeni YouTube. Kich mi pwan nom won YouTube. Hold on, I'm just adjusting my, adjusting nouch ei. Nengeni, ita pun era TV o. Okay. Adjusting nouch ei camera. All right, maybe this is better. Okay. Iwe, omusano. Ika pun ke fiti kich ikenai won Facebook, ika ewe si ke sani YouTube, en mi subscribe ngeni ach na YouTube channel, iwe ua kan chok pwan mochen affata ngonuk pun en mi tongeni om kopwe, ifan, fiti kich won YouTube. Iei mo ach ei, ifa, TikTok account, sisap sinei ika pwata iei era a pwan block. Sisap kan sinei pwata a pwan block. Meni pwe chon fiti ar resap pwan sani. Iwe, sia fen maiu seni ngeni ewe chok kon, iwe non ei fansoun, ai nuku a auchea ach sipwene soposopono non an Kot kapas. All right, iwe nouch ei wokisin ikenai sia angei seni ewe puken Efisos, Efisos sopun 1 wokisin 5. Iei met a apasa. Non an Kot chen, a fen efinikich pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren Jises Kraist, pun iei usun met a apwapwai netipan. Upwe chok pwan anneani sefani. Efisos sopun 1 wokisin 5 era, non an Kot chen, a fen efinikich pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren Jises Kraist, pun iei usun met a apwapwai netipan. Ai nuku kich mi weweiti met ei wokisin a apasa. En me ngang sia weweiti pwe ese fokkun wor weiresin, sia sinei pun pokiten an Kot chen iwe sia winiti tettenin pwisin noun, ika sia niwin sefaninong non an Kot famini. Iwe an Kot chen iwe pwato non Jises Kraist an ewe a mano fan itach. Iwe punun Jises Kraist sia niwinnong non an Kot ewe famini. Me mwen ai upwe pwan soposopono, ua mochen pwan aporausa ngonuk eu poraus. Porausei me emon mwan. Ei mwan i emon homeless me won Guam. Ei mwan fan eu e feito visit am ren ei radio station iwe. Ua kan kuna nge mi osukosuk, mi wesewesen weires. Iwe ua invite-ini feito, tonong non ach ei office pwe sipwe kan poporaus fengen. Iwe nupwen ai ua kan kaporaus fengen, iwe i pwisin a ereniei nge mi wesewesen riaffou, mi wor met e osukosuka. Iwe ar kei weires ika ar kei an ewe riaffou mi kan pwan esenipa an epwe ma discourage, apwangapwang netipan. Iwe, ua share ngeni ei wokisin, Efisos sopun 1 wokisin 5. Ren chok ai upwe apochokuna netipan pwe esap apwangapwang, ese pwan nifinifin met aramas repwe fori ngeni ika apasa fan itan, esap discourage pwe Kot mi tongei. Iwe ua pwar ngeni ei wokisin. Iwe ewe mwan emon homeless a ereniei nge pwata esap fen kich pwisin noun Kot, pwe ma i e forikich, forikich tiwa fonufan, iwe ifa usun ach sipwene mumunong non an Kot famini nge fen pwisin kich noun Kot. Wow, ewer. Mei pung met ena kera, ma kich forien Kot, pwan pwisin kich noun Kot. Nge Paipen e pwan aiti ngenikich nge pokiten tipis a wor ewe keimufesen. Pokiten tipis a wor keimufesen. Setan a fori tipis me non nang, Kot a kikinau me non nang. Atam me If ra pwan fori tipis, iwe Kot a pwan atorou seni ewe tanipi. Oh, okay, okay. Iwe pokiten Jises Kraist a feito ngeni fonufan, nge i noun Kot ewe akkanaemon, iwe Kot a pwisin achai netipan ngenikich ren an fangoto Jises. Iwe pokiten Jises iwe sia tufichin sipwe pwan winiti sefan noun Kot. We are adopted into the family of God. Iwe mwan a kan sor fanafanano. Ai, ese mo click ika ese mo kon niapeniochu. Iwe kinisou ngeni Kot pun in the same week, non na same week, iwe ufe pwan ekkuseni ngeni an emon afanafan usun ei mettoch adopted ika mumunong non an Kot ewe famini. Ifa usun ei mettoch mumunong non an Kot ewe famini? Usap tonong non sokkopaten details ren ifa usun ach mumunong non an Kot ei famini. Nge ekkoch chok mettoch ua kan pwan niapeni, ua kan pwan sinei usun ach sia mumunong non an Kot ei famini. Non ach chon Jews ika chon Israel ereni, ra era ika pun en emon ke mumunom, ika ke muti emon, ika mi wor noum mwanichi, iwe chenin noum ena mumu epwe chok nonno ngeni chenin noum ena mwanichi. Chenin noum ena mumu mei chok nonno ngeni chenin noum na mwanichi. Iwe, pwan non ach chon Israel ereni, ra era rese tongeni repwe disown-ini emon semirit re muti. Ika pun e wor nour re muti, iwe ena mumu, ena semirit re muti, rese tongeni repwe disown-ini. Rese tongeni ar repwe fen ereni epwe su ika epwe no. Rese tongeni repwe kirikiringau ngeni, mi fakkun annuk pwichipwich non ar ereni ika non ar annukun mwichefen, pwe resap tongeni repwe disown-ini ewe semirit re adopt-ini ika re muti. Nge fen iei en interesting part. Non ai we ausening ngeni met ewe mwan a eani afanafan me met a ma find out ren ach chon Jews ika re Jews ereni, ren ei mettoch mumu nour. Ra era met wisen ewe mwanichi, an inheritance, woun me won saman me inan, epwe chok nonno ngeni woun nour ewe mumu. Nour ewe e mumunong non ewe famini, woun me won inan me saman epwe chok nonno ngeni woun nour we mwan nichi, ika nour we fin nichi. Oruan, mei fen mumuta ar repwe disown-ini pwisin nour kewe ika nour we mwan nichi nap seni nour we mumu. Mei fen tufich ar repwe disown-ini wewen ika pun ewe na we mochen epwe sungei ren ngeringeritir mi tongeni ereni, hey, you can go and go wherever you want. Ir mi tongeni ereni ena. Nge ngeni nour kewe mumu rese tongeni repwe ereni. They cannot disown nour kewe mi mumu. Nupwen ua aporausa ngeni ewe homeless, ewe mwan mi homeless. Ewe mwan a fen saro ekis usun nge a suk ekiekin nganen neno usun anonnonun an Kot ei tong ngenikich. Pun mei pung. Kot a fangeno Jises Kraist fan itach. Ika met? A fen fangatani noun we akkanaemon pokiten e mochen nge kich sipwe eani manau. Nengeni kukkun amwararen ei tongen Kot. Kot a fen ngenikich Jises Kraist, a fen fangeno Jises Kraist pun a mochen nge en me ngang sipwe eani manau esemuch. Chechemeni met ewe Jises a apasa won ewe irapenges, ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieino? God, in that moment, a nikitano noun we anaemon. Pokiten met? En me ngang. Met a kon fen pwan amwarareno? Pun woun Jises me won saman we. Kot e mochen epwe fang ngonuk, Kot e mochen epwe fang ngeniei. Woun Jises, Kot e mochen epwe fang ngeniei, a pwan mochen epwe fang ngonuk. Met chenin Kraist, God is willing to give you and to give me ewe chen mi wata won Jises Kraist. Iei usun amwararen ei mettoch mumu nong non an Kot famini. Nupwen ua weweiti, ua sen mwareiti Kot, ua met? God, you are willing to sacrifice your son. You are willing to disown your own son for me, fan itei, pun upwe tongeni tufichin eani manau esemuch. Kot, ka pwan mut ngeniei pun epwe chok nonno chok ukukun cheni, usun pwan cheni noum we akkanaemon Jises Kraist. Nge Kot, ka pwan pwisin ereniei nge, you will never disown me. Kese mochen kopwe disown-iniei ika poutieino. Ka fen fangeno Jises fan itei. The only thing, ewe chok ei mettoch upwe tongeni nuseni ai manau esemuch, pwisin ngang ika pun usap etiwa, ika usap nikitu, ika usap kamochunuk met ewe ka fangeno fan itei. Wesewesen iei usun amwararen ei tongen Kot ngenikich. Nupwen ua sinei nge iei usun aucheach nupwen sia mumunong non ei famini an Kot, ua wesewesen pwisin ereniei nge, mwa met ren ukukun amwararen ei tongen Kot ngeniei. A wata woi ewe tong mi ngeni noun we akkanaemon Jises Kraist. Mwirin ua pwan sinei nge mi fen tongeni epwe fangeno noun we akkanaemon nge ese tongeni epwe fangataniei. Pun pokiten ngang emon chon mumunong non an famini, iwe chenin noun we akkanaemon, chenin noun we anaemon Jises Kraist mei chok pwan wata woi. Mwa met, pwipwi souneng, iei ukukun aucheam, iei ukukun aucheach me ren Kot. Iei ukukun ei chenin Kot a pwar ngenikich non Jises Kraist. You and I, you and me, we, ika Kot ese tongeni epwe nikitikicheno. Kot ese tongeni epwe monukikicheno. Kot ese mochen pwe kich sipwe pout mwanino. A pwisin wati non an annuk, annukun non manauan, pun nupwen sia become adopted children of God through Jesus Christ, He can never forsake us. Ese tongeni epwe nikitikuto. Ewe chok ei mettoch sia tongeni sipwe pout mwanino ren, ren ach sise etiwa ewe niffang non Jises Kraist. Pwipwi souneng, ai anean pwe ina mo ita, nge en ika kich ikenai, sipwe mefi me sinei usun ukukun aucheach non Jises Kraist. Amen. Sipwe iotek. Samach Kot non nang, kinisou ren ukukun amwararen om tong. Kose mochen ai Samon kopwe anisikem pun aipwe weweiti usun anononun om tong ngenikem. Napanon iwe aipwe fakkun tumunu fichi ei tong ka fang ngenikem, aipwe manaueni o aisap mwaneno ika pout senikem. O Kot, kinisou chapur ngonuk. Kose mochen nonnom rem, fang Ngun mi Fel epwe tumunukem emweni am ekiek. Non iten Jises ai iotek. Amen. All right, iwe fakkun kinisou mwareiti Kot. Sipwene mo kapwan ausening ngeni ach ew ach kewe program itan Annean Pwinin Maram. Ei program sia angei seni nouch ewe puken kon. Puken kon, nouch ewe church hymnal, chon Chuuk. Iwe ikenai a sereni July 28, ina minne sipwe pwan annean ngenikich ika ettiki ngenikich nouch ei program, Annean Pwinin Maram, 28 pwinin maram. Ran annim, ika nepwong annim ngenikemi meinisin. Itei Atae. Ikenai sipwene anneani ngenikich 28 pwinin maram. Ua kuna ei nang mi fo me ei fonufan mi fo. Pun ewe poputan nang me ewe poputan fonufan ra morono. Nge matau esap chiwen wor. Iwe ua kuna ewe teninimw mi pin, Jerusalem mi fo, a feitiw me nang seni Kot. A mor usun emon fino pupunu sefo, a fout fan asengesin punuan. Iwe ua rong ei mongungu mi nowomong, a feitiw seni ewe nenien Samon, a apasa, Nengeni, imwen Kot nefinen aramas kana. Iwe upwe imw nefiner, o ir repwe aramasan. Nge pwisin Kot epwe etir, pun ar Kot. Iwe epwe tonu seni meser kana nonon meser meinisin. Nge mano esap chiwen wor, pwan kechiw are netipeta me puchor are okurang me cheuch are riaffou esap chiwen wor. Pun ekkewe poputan mettoch ra no. Io mi pwopwora epwe feiochuni ekkewe feioch. Iwe ngang upwe ani nenien Kot ngeni, nge i epwe ani nenien nau ngeniei. Nge ekkewe chon nueken me chon nimengau me chon nimanau me chon nisou me chon ani rong me chon angang ngeni anuwan me chon chofona meinisin repwe kuna nenier non ewe nom puropuren ekkei me brimstone non ewe oruen mano. Pwarata sopun 21 wokisin 1 tori 8. Iwe iei sipwene pwan nennengeni porausen weather won Pwipwi Souneng Radio. All right, iwe fakkun pwan nesor sefan ngonuk. Kinisou mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun, iwe sipwene atoura ngenikich porausen ach weather ren ikenai. Ikenai iwe fan nang mei pwan aro kan kuchuchu fan nang, pwan mi mei pwan tineu tinen akkar nge fen napengeni fen kuchuchu fan nang. 84 degrees Fahrenheit, ukukun pwichikaren emon Guam ren iei nesosor. Non unusen ei ran ikenai iwe era pwe epwe tineu tinen akkar eti pwan chichir puku ran Inefi me Chopunap, asepwan epwe eneto seni otiw ngeni era ennefen otiwafong. Otiwafong. Pochokunen asepwan epwe 10 ngeni 20 miles per hour. Iwe chance of showers ren ikenai era 40%. Ena 40% ese kon guarantee nge epwe watte pungun ren ikenai. Ren nonnomun won matau ren tekian no me out. Kinisou pun ikenai out mi pwetete, mi fakkun pwetete. Tekian no seni ennefen 2 ngeni 4, 2 ngeni 3 feet. Otiw 3 ngeni 4 feet. Or 1 ngeni 2 feet, iwe nemenen notou 1 ngeni 3 feet. Kinisou chapur pun iei porausen ach weather ikenai seni ewe National Weather Service Office non tichen Guam. Today is a good day, ka tongeni kopwe etiw, enjoy-ni pwan me ena fansoun me om famini. Ai nuku epwe iei nesosor ngeni ika epwe fen ngeni nekunion ei, epwe men kata sat, mi pwaseta ika mi ifan kot. Ina epwe ne pun ei feino ua kununok sat. Iwe, ifan, if you wanna enjoy today at the beach, it's a good day. Kutta me ekkana neni mi, ifan, esap kon pwase ka kata ika ka etiw. Ifan, take your family out, enjoy the waters and enjoy the air. Kinisou, iei porausen ach weather from the National Weather Service Office, nouch kunok ia past 9 minich, past 9 minich 25. Sipwe ne mo kapwan niwiniti ach kei program pwan sopweno chok me fifitikich, kesap mo pwan su senikich. Use tufich fefeita won ei awen sia Amen, amen. Give him first place in your service. Amo fokkun epwe ina usun netipach meinisin, sipwe fokkun ngeni Kraist, ika ngeni Kot epwe first place non manauach. Amen. Iwe, non ei kinikinin fansoun sipwe ne pwan atoura ngenikich porausen won nouch news. Ewin won KUAM News, porausen won KUAM News era, mei wor ei, epwe ne wor ei Red Cross opening resource centers across Guam, ese netipei ika epwe ne pwan wor och oruen neni me nukun ewe nom Agana, era, Red Cross seni Merika. Iwe mei wor ei poraus pwan ren summer EPT, era hours extended. Wewen a pwan wor extension ren nour awa repwe tongeni su. Distribution, era eligible students, era repwe receive, era one time benefit, ukukun 100 wanik chana. Ar en me famini repwe tongeni pwan anisi ngeni nour kewe me moni ener. Era ina ukukun 100 wanik chana masouen ena summer EPT card. Iwe ka tongeni kopwe pick up-ini noum kana card, era July 27 ngeni August 8, ian non ewe neni Tamuning. Era seni kunok 8, 5 esop, ma met, 5 esop ne, o, 5 esop nekunion. 5 esop nekunion ngeni kunok 8. Nge ina ena update ren ekkewe summer EPT, ika pun en emon en mi mefi nge en mi qualify ngeni, iwe, ika en mi mefi nge noum kana repwe nounou, iwe no ngeni ena building me non Tamuning, iwe ka tongeni om kopwe kapas eis rer, ika esap kapas eis nge ka tongeni me pwan pick up-ini noum ena summer EPT. Moving on, ngeni Pacific Daily, oh, sorry, The Guam Daily Post, mei wor era ekkei ru monumon, Invest 93W, pwan eu itan 92C. Era ir me ru ekkei monumon iwe Guam iei ir mi fokkun nennengeni ochu. Eu me neir a winiti eu, ra eita ngeni Dolphin. Ai nuku ena 92C, ra eita ngeni Dolphin. Iwe forecasters ika chon weather ra era nge, ina pwan non ei aunungat, Dolphin epwe winiti eu typhoon. Nge era esap pwan eu concern ngeni kich chon nonnom Guam. It's not a concern yet ngeni kich chon nonnom Guam. At least ina met ena re apasa fan iten ei typhoon, ika ei monumon itan Dolphin C. Aruanun nouch news, sia mochen ka pwan wato nefinach, ma met ren mesei kena chon Sangumi, Sangumi Chuuk. Ar kei fansoun urumot, a fakkun fis ar mine, ar kemmis ione angoch me attau ika neset. Iwe, kei anuon me fopun at me nengin ra fakkun mesei ren ar ifan apwapwa. Kinisou ngeni nouch kei leaders, souemwen non Sangumi, ren ar fakkun emweniochu me apwapwai nouch youth seni Sangumi non ei summer. I think this is a really good opportunity ngeni kich ach sipwe involve-ini ika ifan focus on our youth, children, pokiten me iei fansoun mi suk ngeni kich ach sipwe collaborate ika ach sipwe angang fan iter. Kinisou chapur, a wor kan iei porausen nouch news ren ikenai, nouch kunok ia pasti minich 40, sipwe ne wor kan pwan niwin ngeni nouch kei program. Sipwe ausening ngeni ei poraus era Nupwen Kot a Nimeti Fonufan. Hey! All right, pwan ach kapongen rugeisong ngenikemi pwipwi souneng. Fokkun kinisou ngeni Kot pwe sia pwan chufengen sefan non ei fansoun. Iei a tori nouch ewe kunok ren My Bible Friends. Yay! I'm very excited. Feito, feito, nouch kinter kana, ika semirit, meinisin feito pwe sipwe ausening ngeni ekkei murinno story mi fokkun namot pwan auchea ngenikemi ika ngenikich meinisin. All right, well, get ready. And here it comes. Nupwen Kot a nimeti fonufan. Nepoputan, nupwen Kot a nennengeni ewe fonufan a forata, a fokkun och. Kewe aramas ra pwan murinno. Kewe man ra pwan fesir. Kewe machang ra pwan fesir, rese nuokus. Kot a fokkun pwapwa ren met a kuna. Chommong ier mwirin, Kot a nennengeni ewe fonufan a kuna pwe a uren tipis. A fokkun, fokkun nimengaw ren tipis. Akkarap meinisin kewe aramas ra fori tipis. Chommong kewe man ra rochongaw. Chommong kewe machang ra suno ika aramas ra arap ngenir. Kot ese chiwen pwapwa ren met ewe a kuna. Upwene tinatiw noter, Kot a apasa. Ewe noter epwe nimetano nimengawen ei fonufan. Noa a nonnom non ew masies mi fetin arap ngeni ekkewe kochiran Cyprus. I emon mwan mei wanoch me pwan punuan we. Iteiten nesosor me iteiten nekunion, Noa a poraus fengen me Kot. Kot a ureni Noa usun ewe noter epwene tinatiw pwe epwe nimetano nimengawen ei fonufan. Ewe konik epwe fokkun anonnon, epwe pwonuano ekkewe iran Cyprus. Epwe pwan pwonuano kewe chuk mei tekia. Kot a apasa ngeni Noa, Kopwe fori efoch waimw pwe epwe angasano ekkewe aramas repwe tonong non. Kot a ureni Noa ifa usun an epwe fori ewe waimw. Kopwe fori epwe tam, epwe chommong. Kot a ureni Noa, Kopwe fori unungat neni epwe kukkuta. Fori ewe asamwacho asan, pwan ewe asam nepekin. Kopwe fori nenien aramas, nenien man, nenien machang, me pwan nenien kewe mongo. Kopwe fori seni ewe ira cypress, iwe ka apacha non me nukun. Iwe Noa a chungani niosun ewe waimw, a napanapen efoch sip me fan, nge mei asan usun ew imw. Iwe Noa a moni ekkoch mwan repwe noun chon angang. Iwe a ngenir nour kewe kouk me ken, pwan kewe ngerngeren ira. Seni nein ekkewe ira a wor ekurangen ngingin chopuchop, ngingin ngernger, me ekurangen turunon kewe ira watte. Nupwen kewe ira watte ra turuno, ewe pwun a chunguchung. Ra uwei ngeni non ewe masies. Ekkoch kewe mwan ra pokuetiw kewe ira ren chunapen me taweren ewe waimw. Nupwen fansoun a fori ewe waimw, Noa me punuan we ra nounatiw unumon nour at. Ra eita ngeni ewe watte Safet, ewe ruemonun Sem, me ewe mokukununon Ham. Fansoun kewe at ra mamarita, a fokkun chommong mettoch ra pwan anisi semer we won. Iwe ra wisen atufato konik, ra pwan ioni fengeni kewe apach apachen ewe waimw. Ra pwan fiti war kewe ne uweato ar kewe sopunomuch faniten ewe waimw. Ier me ier pwan chommong ier a no. Sem, Ham me Jefet ra watteta. Ra ukukun ekkoch mwan. Ra punueni punuer kewe fefin mei och. Aramas ra feito seni toau pwan seni neni mi arapoto. Ra mochen katon Noa me noun kewe at me ekkewe chon angang ra fori ewe waimw. Noa a sinei ngeni ekkewe aramas usun porausen ewe noter Kot epwe tinatiw an epwe nimeti nimengawen won fonufan. Ekkewe aramas ra chok takiri Noa ra apasa, Met non noter? Ese fokkun tongeni wor noter, esap fokkun fis. Iwe a 120 ier tamen an Noa a fori ewe waimw. Nge non emuchunon ewe ran, Sem a ngeri ewe muchunon ewe sopun ira. Ham a amani ewe saingon chufen. Safet aewei sochuono ewe angangen apacha ewe waimw. Nge Noa a saingoni ne tingor mau me pesei ngeni ekkewe aramas ar repwe tolong non ewe waimw. Ewe waimw a wes ochuno. Ewe asam mei chiwen chok sukuno. Noa me punuan we ra tolong non ewe waimw. Sem, Ham, Jafet me punuer kewe ra pwan tolong. Kewe aramas nukun ewe waimw ra fokkun takirir, ho, ho, ho. Ifa ena konik epwe epiasa ena waimw? Ese mo pung ran fan eu, esap tongeni pung. Iwe met emon me nein ekkewe aramas a itino nein ewe petewen? Nengeni, nengeni kana man. Ekkewe man mi wacho ra tettenito seni nein ewe petewen, nge ekkewe man mi fesir ra tettenito seni non ewe mases. Ekkeruemon, nge ekkoch fisu pea, ra tettenito ngeni ewe nato o ra tonong non asamen ewe waimw. Ekkeruemon kewe machang ra esinong non ewe waimw. Kewe chon nang ra wisen emweni kewe man me machang, nge sise tongeni kuner. Noa, Sem, Ham me Jafet ra emweni kewe man ngeni en me nenian me non ewe waimw. Nupwen meinisin kewe man me machang ra tonong non ewe waimw, Noa a utano non ewe asam. Iwe a kokkorato kewe aramas, Oupwe tonong non ewe waimw pun oupwe ngaseno. Nge ese wor a feito. Kewe mo chon angangen aninis ren forutan ewe waimw rese pwan feito. Ekis me ekis ewe asam a epungou tori an a kopunguno. Kot a wisen epungano ewe asam, pwan i chok a tongeni suki sefan. Me non ewe waimw Noa me punuan we, Sem, Ham, Jafet, pwan punuer kewe, ra chok awitiwit me ausening. Awitiwit me ausening. Nge ese wor met a fis non ewe ran, ika pwan non ewe ran mwirin. Iwe a pwan sorota, pwan sorota, pwan sorota fisu ran Noa me chon an we famini ra awitiwiti chok pwan ausening. Iwe mwirin ra rongorong. Ra rongorong wasesin pungun ran a paras won ewe waimw. A punguti ran won ewe waimw a wases pwan parasaras. A fokkun pungun chou ran. Iwe Noa a nenneta non asamwachon ewe waimw me asan. A kuna ewe kuchu me ien imwenim. A pwan kuna inefi, a pwan rongorong okurangen chopunap mei fokkun okurang. A wesewesen okurang pungutiwen ran. Ekkewe man ra nuokus, kewe kou ra tik. Kewe tiger ra oruer. Kewe anefan ra pwan tik. Nge Noa me an we famini rese nuokus. Ir mei nuku pwe Kot epwe wisen tumunur. Ewe konik a fokkun anonnon seni anonnon tori an winiti eu matau mei nono. Ewe waimw a chok fiti fetanei popon kewe no. Iwe a nupeno pwan nupeto. Ewe waimw a for seni kewe ira pochokun, usun chok Kot a ureni Noa me noun kewe at ar repwe fori. Neran nepwin kewe chon nang ra chok mamasa o tumunu ewe waimw ia a paseno ia. 40 ran, 40 pwin, mei chok chiwen pung ran, iwe mwirin a kouno. Ewe waimw a chok anifanif ne papas won ewe sat. Ekkewe machang me man a pwan ekis atittinino ar nuonuokus. Nupwen Noa me noun kewe at ra mongoni ekkewe man, ra poputa ne tikitik non en me tikin. Kewe wongki ra nannan, kewe machang ra tikitik. Non ewe eu ran, Noa a mefi fan epin ewe waimw a tori pwun. Iwe a kouno. Ewe konik a morotiw, Noa a apasa. Iwe upwe achengau emon kei machang me non ei asamwacho. Noa a apasa. Ika ewe konik a kinetiw seni ununun kewe ira, kewe machang repwe nesota won kewe ira, iwe resap chiwen niwin sefan. Noa a akkom achengano emon anga mei chon. Iwe mwirin a achengano emon muru mei pwech. Nge ir me ruemon mei chiwen niwin sefaniti ewe waimw. Noa a apasa, Ewe konik mei chiwen pwonuno unusen kewe ira. Iwe eu ran ewe mure a uwato echo chon onif. Iwe pwan non ewe ran ese chiwen niwin sefan. Noa a apasa, ewe konik a pwaseta. Ran me ran, pwan ekkoch ran a no. Iwe a tori uputiwen Noa. A ukukun 601 ierin Noa. Noa, Sem, Ham, Jafet, ra fori ena ran eu ran mi auchea, ren ar ra amwokutu usun asen ewe waimw. Ra nennew nukun, iwe ra kuna ewe waimw pwe a asoso won eu chuk mei kukkuta. Ra pwan kuna iran ra uttuta, pwan fau mei tarapas fetan. Nge ewe pwun a fen pwas, pwan potowen ra marita. Nge Kot ese mwo sukano asamen ewe waimw, ese mwo tori fansoun. Non eu ran nupwen ekkewe fetin ra fen pukuta, ra tamata, a tongeni naf ngeni enen kewe man. Iwe, asamen ewe waimw a sukuno me ekis, pwan sukuno me ekis. Iwe, a sukuno. Noa a suki asamen kewe rum non ewe waimw. Iwe kewe man ra muttir ne tou me non ewe waimw. Ra osomong ne tik, ra fokkun pwapwa. Ra osekunur, osokopenir etinei kewe fetin mei patapat. Iwe mwirin, ra nikasesatiw me won ewe chuk. Ekkewe machang ra kokkon, Kot mi murinno, Kot mi tong. Iwe ra esino, ra kutta ian repwe fori faser me ian. Noa me noun kewe at Sem, Ham, Jafet, ra ioni fengeni ekkoch fau. Iwe ra senata ar ewe antare ngeni Kot. Chon ewe famini ra rokopwaniono ar ewe rong, iwe Noa a iotek. Kinisou ngeni Kot ren om tumunuekich. Ka angasakicheno. Kinisou ren om nimetiochu ei fonufan. Kot a ponueni an Noa iotek, iwe a uwata efoch resim fan nang, ina akkaewin ewe resim epwe karen pwa. Kot a apasa, Upwe forata efoch resim nein kewe kuchu. Epwe ina sisilen an esap chiwen wor konik ika nono epwe pwonueno fonufan. Met, en mi sani nouch ei story? I really hope so. Wesewesen a kamoita. Iwe, a iei soponon nouch ei story ren ikenai. Nge chechemeni pwe sipwe pwan niwin fengen sefan next time, same time. Iwe, kene pwan nonnom. Goodbye for now. See you again next time, and Kot epwe fokkun efeiochu. Iwe iei sipwene pwan nennengeni porausen weather won Pwipwi Souneng Radio. Iwe fokkun pwan nesor annim sefan ngenikich meinisin. Omusano tipis ren ach sa kan pwan ekis pwan mangeitikich ren porausen ach weather ikenai, iwe fan nang ren iei nesosor mei kan pwan arokuchuchu. Mei pwan maitin eu tinen akkar 84 degrees Fahrenheit ukukun pwichikaren nemen Guam. Ren unusen ei ran ikenai iwe epwe pwan kuchuchu fan nang, etipwar chichin pungun ran. Asepwan epwe enito seni otiwe afong, pochokunan 10 ngeni 20 miles per hour. Iwe chance of showers ren ikenai era 40%. 40% chance of showers. Ren nepwinei epwe fen kuchuchu fan nang, etipwar chichin pungun ran, inefi me chopunap. Asepwan epwe pwan enito seni otiwe afong, pochokunan 10 ngeni 15 miles per hour. Iwe chance of showers 50%. Wewen epwe fen kekita, mi fen kekita ei chance of showers ren pungun ran, nge epwe mei aro guarantee nge epwe watte ika epwe pung ran nepwinei. Mei wor porausen ei och monumon, sia keran pwan receive-ini porausan iei nesosor seni chon weather. Ei monumon ra aita ngeni Dolphin, Dolphin, re chon weather re pwan apasa nge ei monumon epwe winiti typhoon. 3, which is tomorrow, ngenikich chon Guam, me Chuuk, me ifa non FSM. Iwe eu chok, era sisap pwan inoninen, ika sisap ourek pun fefetanin dolphin nge esap pwan affectini eu me nein ach kei kinikin. At least ina met sia anneapeni ei nesosor seni chon weather nupwen ra reporte ngenikich usun porausen ei monumon itan dolphin. Ren mo ikenai ukukun pochokunen ei asepwan ika ei monumon itan dolphin iwe 50 miles per hour. 50. Nge ren nesor iwe ra nuku nge epwe kekita won 100 miles per hour. Mi pwan wor eu monumon iei mi achangato east, otiwen Hawaii. Otiwen Hawaii, ru ekkei monumon ir mi fetan ngeni Hawaii, nge kinisou pwe ir me ru re chok pwer asetan Hawaii, ese wor eu me neir repwe directly hit Hawaii. Kinisou chapur iei porausen kan pwan ach weather update ngenikich nouch Nokia 957. Kose mochen ngang upwe kan tingor ngonuk kopwe kan fitiei ach sipwe pwan awesano ach ei fansoun chiechi fengen ren ach sipwe pwan iotek fengen. Sipwe ne mo iotek. Neseranip sefan ngonuk Samach Kot non nang. Kinisou ren manau pochokun ka fang ngenikem. Kinisou ngonuk pwan ren om tumunukem me epetikem seni osukosuk me feiengau. Siowa Kot, ua tingor non manamanen Jises. Kose mochen kopwe tumunukem. Kose mochen kopwe etikem me anisikem. Fang Ngun mi Fel epwe nonnom rem. Ai Samon Kot, kinisou ren om epeti Hawaii seni ena typhoon pwe esap tori. Pwan kinisou ren om umoumoch ngenikem chon Guam, Chuuk, Masan, CNMI, pwan ren om epetikem seni ena typhoon pwe esap pwan torikem. Me ua tapan me rei pokiten ren met chon weather ra nengeni, ren kein me ia ena asepwan epwe fein ngeni ia, pwerepweren ena asepwan nge ai sukwo sinei nonnomun nesor epwe non, ika pun epwe ne fen pwereti ngenikem ika. Nge Kot, ua chok apasa kinisou ngonuk ren iei ren met ukukun om umoumoch ngenikiroch. Ai Samon, upwe tingor fan iten Kaim me famini, kose mochen sopweno me tumunur me efeiochur, Jorem pwan me famini, kose mochen pwan emwenir. Pwan iotek fan iten Inora me Otang, Michael me Linson, sopweno me pochokuner non ar repwe angang ngonuk me ar pochokun non ar prayer group. Kose mochen ai Samon anisir. Pwe iotek fan iten Mama Ritie, Mama Tasa, pwan fan iten Esouk me Yuma, kose mochen sopweno me emwenir meinisin. Ua iotek fan iten Kimberly, pwan fan iten Merti me Aisni. Kinisou ngonuk ai Kot, non iten Jises Kraist ua iotek ekkei meinisin, omusano ach tipis. Amen. Alright, iwe kinisou chapur ngonuk en pwipwi souneng ren om fifitikich. Ua anean pun amo nge ach chiechi fengen ikenai epwe fakkun eu mettoch mi efeioch ngonuk. Kose mochen sopweno pwan me fiti ach kei program, mi wor ach ei program itan Paipen A Apasa. I believe ina kopwe fakkun sani, ika pwan efich pokiten ifa, ika pwe en mi mochen kopwe kaeo an Kot kapas. Iwe ina, kene pwan nonnom, sipwe pwaichu. Kinisou ren om fiti ach ei program Paipen A Apasa. Non Mati sopun 4, wokisin 4, Jises a ponueni, mei mak non ekkewe taropwe mi pin pwe aramas resap manau ren pinawa chok, nge ra manau ren iteiten kapas Kot mi apasa. Met mi mak non Paipen upwe nuku, nge met ese mak non Paipen usap nuku. Sopweno me fiti ach ei Bible study, sipwe kaeo fengen met Paipen a apasa. Kinisou ngeni Kot pwe sia pwan tonong non ei Bible study. Itenapen ach ei nesen era, ewe muu epwe waroto, epwe nemeni unusen fonufan. Amen, amen. Ewe muu epwe waroto, nge epwe nemeni unusen non fonufan. Iwe, kose mochen kopwene suki ach fansoun ren ekis mochomochen iotek, iwe sia tonong ngeni ach Bible study. Iwe, kinisou, sia iotek. Semei Kot mi napanap non nang, ua pwan kinisou, mwareituk ren om tong me kirekiroch. Ua tungor fan iten noum Ngun mi Fel kopwene pwan pwisin fang ngenikem pwe upwe pwan ekkemweni minne met ai ua pwan kaeo ngeni. Kinisou, Semei Kot mi napanap non nang, ua tungor non iten Jises, amen. Amen. Kapas eis nampa 1, era ion anaemon a sinei ekkewe mettoch repwe fis non ekkan fansoun sipwe tonong non? Ina ach na kapas eis nampa 1. Iwe, sipwene pwan nennengeni non nouch Paipen ika Kot kapas non puken Aisea sopun 46 wokisin 9 ngeni 10. A apasa, oupwe chechemeni met a fen fis me nom. Ousap monuki pwe ngang emon chok Kot, o ese wor emon epwe usi. Seni nepoputan ua osini met epwe fis nesoponon. Me nom ua era met epwe fis. Ua apasa pwe ai kewe kokkot resap tano, pwe upwe fori mettoch meinisin ua ekieki upwe fori. Mwareiti Kot. Kinisou chapur, iwe, pwisin Paipen a aiti ngenikich nge Kot ewe a sinei met epwe fis non ekkan ran mwach, met epwe fis nesor, ika met a fen fis me nom, pwan met epwe pwan fis non ekkan fansoun sipwe tonong non. Iwe, kapas eis nampa 2. Era ewe King Nebuchadnezzar, kingen ewe aewin muu, a nemeni fonufan, a tana och tan mi fokkun amwarar. Pwisin i pwan tori ekkewe sou tipachem rese tongeni awewei. Met Kot a fori nupwen noun we chon akkuno mi fokkun nikitu, Daniel me chiechian kewe ra iotek ngeni i fan iten an epwe pwari ngenir wewen ewe tan? Iwe, Paipen a pwan aiti ngenikich non puken Daniel sopun 2 wokisin 19, a apasa, iwe non chok ewe pwinin ewe monomon a pwa ngeni Daniel non eu tan, iwe a mwareiti ewe Koten nang. Me non ewe poraus, ita Nebuchadnezzar a mochen pwe epwe nieno ekkewe sou tipachem. A wewe ngerir nge, ami oua ita fori met upwe ngenikemi fansoun, nge a pwano pwe ami oua chok otupuwei. Iwe ita ewe king a ekieki pwe epwe nireno. Nge Daniel me chienan kewe ra tingorei king pwe epwe ngenir fansoun ar repwe tongeni iotek ngeni Kot, pwe Kot epwe pwar ngenir wewen ewe tan. Iwe Kot a pwar ngeni Daniel me chienan kewe wewen an King Nebuchadnezzar ewe tan, non pwan eu tan a ra pwar ngeni Daniel. Iwe, nes kapas eis nampa 3, a apasa, met akkauchean masouen an Daniel ewe pwarata non afanafan ngeni ewe king ese nuku Kot? Ion ewe a kon auchea ngeni wewen ewe tan? Iwe, Paipen a pwan aiti ngenikich non puken Daniel sopun 2 wokisin 26 ngeni 28, a apasa, ewe king a eisini Daniel, ewe a pwan iteni Beltesar, ka tongeni ereniei met ua tana o met wewen? Daniel a ponueni, ai king, ese wor emon sou rong, sou pwe, sou ananu, are sou kaeo ngeni ekkewe fuu epwe tongeni oronuk met ka tana. Omusano ka mochen. Nge mi wor emon Kot won nang, ewe a pwari met mi monomonono, i a esinei ngeni ai king met epwe fis non ekkewe fansoun repwe feito. Iwe iei upwene oronuk ewe tan, ewe ka kuna non om annut. Amen, amen. Iwe, mwirin an Daniel me chienan kewe ra iotek, iwe Kot a pwar ngeni Daniel ewe tan me wewen. Iwe mwirin Daniel a feito ren ewe king, iwe a ereni ewe king nge ese wor emon sou tipachem, emon sou pwe, emon sou rong, ika emon sou wananu, ika ekkewe sou kaeo ngeni ekkewe fuu repwe tongeni oronuk met ewe ka mochen. Nge mi wor emon Kot. Amen. Wewen, an Daniel we feito ren ewe king, nge e mochen ne kuna ngeni ewe king nge ese wor emon epwe tongeni esinei ngonuk ewe mettoch mei monomonono, pun me nukun chok Kot. Ina auchean, ika ewe wesewesen auchean ewe poraus ika ewe mettoch e fis. Mei pupun, epwe pwan wewen ewe tan me ewe tan. Nge Kot e wesewesen mochen nge i epwe eningano non ei fansoun ngeni ewe king, pwe ewe king epwe sinei nge i me nein ekkewe kot e pipini ngeni, i chok a manaman me pochokun. Amen. Kapas eis nampa 4, era, met ewe king a kuna non an ewe tan? Met ei mettoch a atatakisietiw ewe nios? Iwe, Paipen a pwan pwisin aiti ngenikich non puken Daniel sopun 2 wokisin 31 ngeni 35. Era, ai king, non om we tan ka kuna eu nios mi fokkun watte, a ukuta me mwom. A saramaram me meretittin, o a fokkun onuokus ne nennengeni. Mokuran a for seni kon. Noungan me poun kewe ra for seni sinfer. Nukanapan, nukunongun a for seni bronze. Pechen kewe ra for seni airon. Iwe apachapachan a for seni airon me pun. Nupwen ka nennengeni, efou fau a turutiw seni ewe achau, nge ese wor emon e attapa. A ku apachapachan kewe mi for seni airon me pun, iwe ra tano. Iwe mwirin chok ewe airon epwe pwan eu bronze. Ewe pun, ewe bronze. Ewe pun, ewe bronze, sinfer me kon ra toropasetiw. O ra winiti pun non ei nenien nimetin grain non fansoun summer. Ewe asepwan a uweano toau. Ese mwo nge wor fisifisin. Nge ewe fau a watteta o a winiti eu chuk a pwonuono unusen fonufan. Iwe non an ewe king tan, Daniel a ereni ewe king, en ka kuna eu nios mi fokkun ningoch, mi saramaram, mi meretittin. Iwe, o a fokkun onuokus ne nennengeni. Iwe mwirin Daniel a poputa me awewei napanapen ika met ewe nios e for seni, era mokuren ewe nios a for seni kon. Noungan me poun kewe ra for seni bronze. Sinfer. Oh, sinfer. Sinfer. Oh, sorry. Nukunongun a for seni bronze. Bronze. Nge pechen kewe ra for seni iron. Iron, iwe apachapachan a for seni iron, iron me pun. Iwe era nupwen ewe king a nennengeni, efou fau a turu seni eu achau nge ese wor emon e attapa. Attapa. Wewen nge ese wor emon e ita ochuku ewe fau an epwe oturatiw ika ese wor emon e angei ewe fau a moneu. Pun ewe fau e chok pwisin moretiw ika tou seni ewe achau iwe a asitiw. Iwe mwitir chok ewe iron, ewe pun, ewe bronze, me ewe silver me gold, ra tarapasitiw o ra winiti pun non ewe nenien nimeti grain non fansoun summer. Nupwen ewe fau a turutiw me nang ika a feitiw me nang, ese wor emon e wonei ewe fau, iwe a ku pechen ika ku apachapachen ewe nios. Iwe unusen ewe nios seni chamwan etiwa pechen era ra tarapaseno, ra usun ewe foun grain. Era ese pwan epwe poto iwe a tongeni mecheres me ponano. Sipwe tongeni era nge rice pwan ei foun grain. Nge me non ena wewe nge ewe nios, unusen ewe nios ra wesen tarapaseno, foukukkununo, usun ita nge ra kitettereno. Ina sipwe kan era nge ita awewe. Ewe asepwan a uweano toau, ese mwo nge wor fisifisin. Nge ewe fau a watteta o a winiti eu chuk, a ponuono unusen fonufan. Amen, amen. Iwe nampa 5, kapas eis nampa 5 era, met ekkewe mecha ra wewe ngeni? Nge apachapachan pechen me autun pechen ewe nios, ekkewe ra for seni mecha me pun, epwe pwan met ra wewe ngeni? Met a fis ngeni ewe mecha ika ngeni ewe muu Rom? Iwe, Paipen a pwan pwisin aiti ngenikich non puken Taniel sopun 2, wokisin 36 ngeni 44. A apasa, iei ewe tan, iwe iei upwene ereni ai king met wewen. Ai king, en ewe king mi tekia seni ekkewe king meinisin. Ewe Koten nang a seikokota pwe kopwe emperor. O a ngonuk om pochokun me itochum. A fori pwe kopwe kingen ekkewe fonu mi masou. O kopwe nemeni ekkewe man me machang meinisin. En ewe mokuren, ewe mokur mi kon. Epwe wor ei muu mwirum, nge esap itefouno usun om we. Iwe, mwirin ena, epwe pwan wor ei aunungatin muu, ei muun bronze. Ewe epwe nemeni unusen fonufan. Iwe, epwene pwan wor ei aruanun muu mi pochokun usun chok iron. Epwe amokatiw o atanoi mettoch meinisin. Iwe usun chok an iron amokatiw mettoch meinisin. Epwe amoku o apachachatiw ekkewe muu meinisin ra akkou mwan. Ka pwan kuna pwe apachapachan me autun pechen kewe ra for seni pun me iron. Wewen pwe ei muu epwe kinikinitiw, epwe wor pochokunan usun chok iron. Pokiten ewe iron mi nofit fengen me pun. Autun pechen kewe mi iron me pun. Wewen pwe ei kinikinin ewe muu epwe pochokun nge ei epwe apwangapwang. Ka pwan kuna pwe ewe iron a nofit fengen me ewe pun. Wewen ei pwe kingen ewe muu repwe sotuni ne ochufengeni ar kewe famini ren ar opupunu fengeni. Opupunu fengen nge resap tongeni. Usun chok an iron ese tongeni epwe nofit ngeni pun. Non ewe fansoun ekkewe king repwe Nem, ewe Koten nang epwe forata ei mwu, esap tongeni epwe tano. Esap wor emon epwe niapeni o nemenanoi. Nge epwene atano ekkewe ekkoch mwu, o epwe nonnom fefeino. Amen, amen. Iwe, sipwe nennengeni chu met masouen ei wokisin a pwar ngenikich. Ewe kapas eis, eis ren met wewen ekkewe mecha. Kinikinin ewe nios. Iwe, pwisin ateani ena fos ngeni ewe king, iwe a ereni ewe king nge ekkewe mecha ra wewe ngeni mwu. Ewe mecha ika ewe chamwan a for seni kon a wewe ngeni ewe muun Nepukatnesar, Papilon. Iwe, me nukun Paipen a napwe tongeni pwar ngenikich menni ekkei mwu, iwe pwisin pwan puken uruwon fonufan a pwar ngenikich pun ekkewe mwu repwe tapweto mwirin ewe muun Papilon. Iwe ewe cham a for seni kon a wewe ngeni ewe muun Papilon. Iwe afaran etiw won nukan, ewe for seni silver, iwe a wewe ngeni ewe muun Mitia me Persia, re kan ita ngeni Medo Persia. Iwe mwirin a usun ekkewe chon Persia ekkewe ra nemenem, ra pochokununo. Iwe a seni won nukun angun feitiw won pwasukun, iwe a for seni piras. Iwe ei a wewe ngeni ewe muun Greece. Iten ewe sou nemenem non ewe atun itan Alexander. Ikenai ika non puken uruwon fonufan iwe re kan ita ngeni Alexander the Great. Iwe mwirin ewe muun Greece, seni pwasukun etiw won arun apachapachan iwe a for seni iron, iwe iei ewe muun Rome, ewe muun ekkewe Caesar. Iwe a feiniu won pachapachan ewe nios iwe a nofit iron me pun. Pun. Iwe ika sinneti won apachapachan ewe nios, pokiten mi for seni napanapen emon mwan, iwe 10 autun pechen ewe nios. Iwe ei a pwar ngenikich nge nesoponon ewe muun Rome, iwe epwe kinikin fesen non 10. Iwe esap pwan chiwen pochokun, epwe usun pochokunan ewe me nom, usun chok an iron ese tongeni epwe, ifa, nofit fengen me pun. Iwe ese tongeni epwe pochokun, mei apwangapwang ese tongeni nofit. Iwe ikkena met ewe nios a wewe ngeni, nios sata ekkewe mwu repwe nemeni fonufan tori an Kraist ewe epwe war, ar epwe mano won ewe irapenges, iwe pwan tori an Jises Kraist epwe niwin sefan non an ning. Ina wewen ekkewe mecha, ekkewe kinikinin mecha won ewe nios, pwan ina wewen an a, ifa, kinikiniti autun pechen ewe nios kewe pwe a wewe ngeni ekkewe 10 kinikinin ewe mwu Rome. Iwe, sia tik won kapas eis nampa 6. Era, menni nein an Kot kewe kapas a fen okufatiw an kewe kingen Europe kokkotun kochusefanin ar kewe mwu non eu chok mwu? Iwe, sipwene pwan katon met Paipen a pwan apasa ngenikich ika aiti ngenikich. Taniel sopun 2 wokisin 43 a apasa, ka pwan kuna pwe ewe iron a nofit fengen me ewe pun. Wewen ei pwe kingen ewe mwu repwe sotuni ne ochufengeni ar kewe famini ren ar apupunu fengeni nge resap tongeni. Usun chok an iron ese tongeni epwe nofit ngeni pun. Ei fansoun me non Europe, me non ewe muun Rome, nupwen a taropasi iwe ra ita sotuni me ochufengeni sefan non ar efisi angangen apupunu. Nge fan ekkoch Nupwen ra fen efisi ewe angangen ewe pupunu ita riri fengeni ar kewe ifa, kinikinin ewe mu, pwe ita repwe ochufengeni sefan repwe chok eu, nge ese fen tongeni pwonueta. Fan ekkoch a fen winiti watten maun. Me met Kot a apasa epwe chok fokkun pwonueta. Usun chok me Kot a era nge ewe airon a nofit me pun, me won apachapachen ewe nios, pwan ina chok usun ar repwe resinita ochufengeni sefan ewe mu pun epwe eu mu mi pochokun sefan nge Kot a era nge esap chiwen tongeni. Esap chiwen tongeni epwe chufengen sefan ika kapach fengen sefan. Kapas eis nampa 7. Era, met ewe Paipen a apasa epwe fis non fansoun ekkei king ra nemenem? Met kich mi tongeni nuku ekkei osini? Iwe, sipwene pwan katon non puken Taniel sopun 2, 44 ngeni 45. Era, non ewe fansoun ekkewe king repwe nemenem, ewe Koten nang epwe forata ei mu esap tongeni epwe tano. Esap wor emon epwe nemeni o nemenano. Nge epwene atanoi ekkewe ekkoch mu o epwe nonnom feinfeino. En ka kuna ifa usun an ewe efou fau mokututi seni ewe achau, nge ese wor emon a amokutu. Iwe a turutiw o amokono ewe nios mi for seni airon, bronze, pun, sinfer me kon. Ewe Kot mi tekia a urenuk ai king met epwene fis non ekkei fansoun repwe feito. Ngang ua fen urenuk met ka fen ani tan, o ua awewe ngonuk wewen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe met ei a fis non ei fansoun, Daniel a poputa me ereni ewe king tichikin ewe tuttunnap, esap tuttunnap nge an ewe tan, omusano. Ewe fau a wewe ngeni ewe muun Kot. Amen. Iwe, nesoponon nupwen a wes ewe muun Papilon, a tonong ewe muun Medo-Persia. A wes ewe muun Medo-Persia pwe a kuf ren ewe muun Greece. Iwe mwirin nupwen a wes ewe muun Greece pwe a kuf ren ewe muun Rom. Iwe mwirin an ewe muun Rom a patapatanano ewe pochokun pun a kinikinitiw non 10. Nupwen an a pwangapwang ra resinita ochufengeni nge ese chiwen tongeni chu. Nge ra kinikinitiw non 10. Iwe non ekkena fansoun won autun pachapachen ewe nios. Iwe me ikena ia ewe fau a asitiw me nang, ika asitiw me won ewe achau nge ese wor emon a attapa ika ese wor emon a sokopenati. Iwe ian ewe fau e ku ia? Won apachapachen ewe nios. Won apachapachen ewe nios. Iwe an ku pachapachen ewe nios, unusen ewe nios a kitettereno. Iwe Daniel a ereni ewe king nge ewe muun Kot, ina ewe mu epwe war nesoponon. Iwe ina ewe mu epwe uta, epwe nemenem, epwe nemeni unusen fonufan. Amen. Kapas eis nampa 8. Era, met ewe och mettoch mi amwarar me ning epwe tongeni esisinata poputan an Kot ewe mu? Iwe, Paipen a pwan aiti ngenikich non puken Matiu sopun 25, wokisin 31. Fansoun ewe Noun Aramas epwene wareto usun emon king, o ekkewe chon nang meinisin repwe fiti i, iwe epwe mottiw won an we nenien mottun king. Met ena epwe fis? ewe noun aramas epwe ne warto usun emon met? King. Usun emon king. Ewe mu, ewe achau. Chechemeni Jises, Jises epwe pwisin era nge i ewe achau. I ewe mwichefen epwe kouta won. Iei ei men mi auchea, ei poraus mi auchea sipwe pwan ifa kapas won pun chommong ra ekieki nge Jises ereni Petrus nge en Petrus, en ewe achau upwe fori ewe mwichefen won. Ia. Ewe achau ese wewe ngeni Petrus. Pwe Petrus e wewe ngeni ekkan foun fau. Ekkan foun kukkun fau. Nge ewe achau wewe ngeni Jises. Jises i ewe achau. Iwe Jises ereni Petrus nge en Petrus en ewe fau. Nge won ei achau. Won ei achau upwe aueta ewe mwichefen won. Iwe Jises e kapasen pwisin inisin, e pwan pwisin era nge i ewe achau, ewe mwichefen epwe kouta won. Pwe ika sia anneani, sopweno me anneani Paipen iwe, Jises ewe a kuna ninni, met ewe Petrus e fori. Amam. E amam Jises. Iwe ewe mwichefen ese tongeni epwe uta won ei fau ika emon mi, ifa, apwangapwang. Nge ewe mwichefen epwe no won ewe achau mi pochokun. Iwe ese wor ewe achau mi pochokun me nukun Jises. Amen. Amen. Iwe, sipwe no ngeni kapas eis nampa 9. Ai nuku a pwan iei saingon kapas eis won ach ei nesen e. Era, aewin an Kot tinato Jises a fis fan iten an epwe tongeni tonong non ewe mu epwe wareto. Iwe, met upwe fori iei ren ai upwe tongeni tonong non ena mu? Amen, amen. Jon 3:16 a pwan aiti ngenikich, pun Kot a fokkun tongei chon fonufan. Ina minne a fangeno Noun we Anaemon pun iteiten aramas mi nuku i resap mano nge repwe kuna manau esemuch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ach sipwe nuku non Jises. Ina met Jon a erenikich ika ina met Paipen a aiti ngenikich. Iteiten aramas mi nuku non i, non Jises, iwe resap pout mwanino nge repwe ani manau esemuch. Sipwe chok kan ekis pwan niwin sefaniti masouen non ach ei nesen. Sia kaeo usun an Kot a pwar ngeni Nepukatnesar met epwe fis non ekkei ran, ika non ekkewe ran mwan. Ika non pwan ekkei fansoun e. Ika seni ewe fansoun Nepukatnesar tori ikenai. Iwe, Kot a fen aiti ngeni Nepukatnesar tettenin ekkewe mu repwe nemeni fonufan tori ewe fansoun ewe muun Kot ika ewe muun Jises epwene wareiti fonufan. Iwe sia sinei pwe ewe chamwen kon, ewe nios a for seni kon, chamwan ewe a wewe ngeni ewe muun Papilon. Sia pwan sinei nge seni afaren ewe nios eti won nukanapen ewe nios, won nuken ewe nios, iwe a for seni sinfer. Iwe a wewe ngeni ewe muun Medo Persia, ekkewe ru mu re chufengen iwe ra winiti ita eu. Medo Persia. Iwe, sia pwan sinei nge ra kuf, iwe ewe aunungatin mu a tonong, a nemeni fonufan. Ewe mu a for seni piras ika bronze. A nom fan emwenien Alexander the Great, iwe iei ewe muun Greece. Iwe ewe saingon mu mi pochokun epwe nemeni fonufan, iwe ewe muun Rome. Ewe muun Rome, e nom fan nemenemen ekkewe re kan aita ngenir Caesar. Iwe, ekkewe kinikinin Rome, ika ekkewe 10 apachapachen ewe nios, nupwen ewe murro ua kinikifesen, iwe ikkar kewe kinikinin. Eu itan Anglo-Saxons, oruan itan Franks, unungatin re kan uta ngenir Alemanni, iwe ruanun Lombards, enimuan Burgundians, efisuan, onuan Visigoths, iwe efisuan iwe Suevi. Awanuan itan Vandals, tiuan Heruli, iwe nampa 10 Ostrogoths. Mei wor iter ikenai, me ekkan iter kewe me nom. Nge mei wor iter ikenai, nge sipwe pwan ifa soposoponon ekkan ran mwach, iwe sia pwan, ika sia kuna, ika sinei ika ifa ewe iter non met sia kan kor ngenir ikenai. Nge me nom we kuna met re iteni. Iwe nupwen ewe murro a kinikin fesen, ra kinikiniti non ekkei 10 mu, iwe met ei a aiti ngenikich pun iei kich aramas ikenai iwe sise nom won chamwen ewe nios, ika sise nom nukanapen ewe nios, pun iei sia nom won autun apachapachen ewe nios. Iwe, ika pwe sia pwan apacha fengeni Taniel sopun 2 ngeni Mati sopun 24. An Jises a apasa nge ekkewe esisin epwe fis pwe epwe esisinnata pun a chok arapakkan ewe fansoun niwinsefan. Iwe ina sipwe ne kuna nge iei sia wesen nom nesopun fonufan. Nesopun ach fansoun won fonufan. Wewe sia wesen nom won autun pachapachen ewe nios. Wewen ena nge a pwar ngenikich nge ese chiwen watte ach fansoun. Ese chiwen fansoun ach sipwe pwan nesefan pun a arapakkan an Jises epwe ne war. Ika met pwisin pwan me reom. Ewer, ese chiwen toau. Amen. Amen. Iwe pokiten sia sinei nge ese chiwen toau an Jises epwe ne niwinsefan pun a chok arapakkan. Iwe met kewe chok kopwe ani anukunuk ngeni chiechiach souneng mi ausening ngenikich non ei fansoun? Mei wor met kewe chok kopwe pwan anukunuk ngenir? Ekis chok ua mochen upwe chok pwan pesei ngeni chiechiach souneng akkaewin ngeni ngang. Ei fansoun iwe sia sinei pwe a chok mochomoch, ese pwan chiwen tap fansoun ach chiwen ukkuti Jises. Iwe pwisin ngang era ei fansoun iwe a chok kasin sano, ese chiwen pwan wor niwinsefan. Amen. Si niwinsefan, iwe sia osupwang pwe a pou senikich sise chiwen tikeri ia sipwe tikeno ia. Iwe kinisou ngeni Kot, nge ei fansoun iwe a fansoun ach sipwe ne anukunuku non manauach me fang ngeni Kraist unusen non manauach pwe sipwe tongeni ach sipwe monnofich ngeni ewe fansoun ika sinefichi usun an epwe ne tori ewe fansoun. Kinisou chapur. Amen, amen. Kinisou ngeni Kot pwe sia tori sopweno pwan ach ei lesson. Kose mochen pwe sia pwan ame fitikich pwan non ekkan fansoun mwach ach sipwe ne pwan Bible study sefan non ach ei program Paipen a Apasa. Sipwe ne iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, Semei Samon Jises, kinisou ngonuk pwan ren ei nesen ka pwan aiti ngenikem. Kinisou pwe ua sinei pwe non fansoun niwinsefan iwe ese chiwen toau pwe a chok arapakan. Kose mochen kopwe anisikem pwe aipwe monnota, aipwe tufichin monnota non am manauem ika non am souneng. Kose mochen kopwe etikem me emwenikem pwe aisap chiwen kukkun sefan ika aisap chiwen tumunungau. Pwe ei fansoun a fansoun rochopwak, a fansoun riaffou. Nge kose mochen main, anukunukukem me amonnata netipem me manauem. Tumunukem o anisikem. Kose mochen fang noum Ngun mi Fel. Iei ach tingor ngonuk, non iten noum we Anaemon Jises, omusano ach tipis. Amen. Amen. Kinisou chapur pwe sia tori soponon ach kaeo fengen non ach ei program, Paipen a Apasa. Kot epwe efeiochuk, Kot epwe nonnom, sipwe pwan chu. Ran annim. Nouch wokisin apochokuna ngenikich non ei ran ikenai a mak non Efisos sopun 2 wokisin 14. Pun Kraist a pwisin ngenikich kinamwe ren an chufengenikich ekkewe chon Jus me ekkewe chon Gentiles non eu chok sokkun aramas. Ren pwisin inisin a atena ewe etip, a eimwufesenir me a awora ngenir ar repwe tipekoum fengen. Efisos sopun 2 wokisin 14. Affatei ami meinisin, itei Johnson Selem, ngang seni Tonoas. Iei en mi ekkewe ausening ngeni Pwipwi Souneng radio station. You're listening to KICA 630 AM Hagåtña, Guam. Hagåtña, Guam. Hagåtña, Guam. Met, a ifa usun om famini ikenai? Mei fakkun pwapwa, kinamwe, wor tong me tipeu fengen? Ika meni en emon ka resin ekieki mwa pwata epwe ne chok iei usun, akkanini, rochongau fengen, ese chiwen wor fansoun am kukkunu fengen. Nge met, en mi mochen kopwe ekkesiwini ena? Iei ach ei program Pwapwan non Famini. Ei program iwe sia kaeo fengen ifa usun an ach famini epwe fakkun wor kinamwe, tipeu fengen me pwapwa. Akkaewin, iwe ifa usun ach sipwe wanong ach famini non ewe faminien Kraist Jises. Nouch ei speaker ren ach ei program, Pastor Karameno Ifa. Kose mochen sopweno me ausening ngeni ach ei program Pwapwan non Famini. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun a pwan ngenikich, pwan ren annim ngenikemi ika nepwong annim ngenikemi chon fiti kich won ach program Pwapwan Famini Seminar, Bible Study. Kinisou ren fansoun sia pwan chufengen. Iwe nesen ikenai era pwe ifa usun ach sipwe tumunu moni, moni non ach kewe famini. Pwan iei wisach me ren Kot sipwe pwan tumunu pekin moni, pun ina met ena pwan pwapwa ren famini. Sipwe iotek. Am Kot Samon mi napanap non nang, sipwe mwareiti kinisou ngonuk ren ei fansoun ka pwan ngenikem aupwe sopweno usun nesen ikenai. Ifa usun sipwe kaeo ngeni me manaueni met en ka mochen ren tumunun pekin moni non famini pun epwe pwan wor pwapwa fengen non famini. Iwe anisikich ren ekkei plan sipwe kaeo fengen ikenai pun kopwe tongeni aitikich what is the best plan. Iwe kinisou chapur ren Jises a tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Pwan eu wachimuken met epwe apwapwai famini ren ach sipwe manage-ini ach sipwe tumunu moni non famini. Iwe pwe sipwe kaeo ekkei ruanu key, key-en ach sipwe success, sipwe fokkun feioch me pwapwa ren tumunun moni. Iwe plan nampa 1 era pwe plan wewen pwe ruemon chon tumunu ewe nounoun moni. Nge mi pwan wor plan ren non famini, ren family finance. Nge seni first, ewin era pwe one boss plan. One boss plan, wewen pwe ewe i boss, era i boss, repwe chok fiti met a era aina ren nounoun moni. Iwe non ei sokkun usun napengeni kich chon Chuuk, iei met sia pachenong non, era pwe usun ewe mwan, Pokiten i chok non ereni i chok ewe mwan epwe angang. Iwe nupwen a angang a awora moni ngeni famini. Iwe a era, iwe ngang boss. Pwan iei chok nei ewe moni non famini. Iwe ngang upwe nounou, sipwe nounou non met ua mochen. Ese pwan wor met upwe apasa kapas eis won, pun ngang ewe boss. Ngang ewe chon awora moni, iwe ina, boss plan nampa 1. Matiu sopun 20, wokisin 25 me 26. Matiu sopun 20, wokisin 25 me 26. E apasa, en ka sinei io kewe souemwenin kewe Gentile mi epwe awora an authority nemenem wor. Nge ion epwe kon nap seni meinisin neimi, era pwe io ewe a mochen epwe nap seni kemi meinisin iwe epwe servant, i epwe chon angang, chon kuno. Mi napota usun auchean ei wokisin a pwar ngenikich pwe non famini sipwe practice pwan ewe servanthood. Ewe practice ren ach sipwe tipetekison. Sisap nounou ewe boss pwe sipwe chok era pwe ewe servant i chon kuno usun Jises Kraist. Iwe ekkoch famini ra a ei pwan era ru boss plan. Wewen pwe chon angang a angei an angang a awora an moni tonong. Ewe mwan ika ewe fefin, i a awora moni tonong non famini. Iwe a apasa ewe awora ewe moni, ewe angang a awora ewe moni non famini, iwe ina ewe boss of the money, ewe boss un me, epwe wisen nemeni met noun ewe moni. Iwe, iei pwan ei sokkun ika pwe repwe tongeni iei usun ewe mwan ewe fefin me ruemon repwe angang, iwe me repwe tumunu fengeni ewe expenses, a wor ar moni tonong ren ewe mwan me fefin ika ra angang, iwe repwe me budgetini met ena expenses repwe a ngeni met ewe moni a tonong faniten famini. Nge sipwe weweiti non Matiu sopun 19 wokisin 6, a apasa, Matiu sopun 19 wokisin 6, era pwe, nge ina wewen, rese chiwen ru pwe a chok winiti ei flesh, ei inis. Iwe philosophy of marriage, usun nge ekiekin ach ekieki ren famini, ika afanafanen famini, ra winiti eu chok. Ar winiti eu chok esap chok ren non, ar winiti chok eu non ar ewe mour fengen won, non rumwer ika won pet, nge pwan non sokkopaten areas of life, pwan sokkopaten met ewe mwan me ewe fefin non famini repwe eu chok non ar decision met repwe fori. Iwe ekkoch famini ra use an two partner plan, ewe ika ru adult plan, ika plan, usun chok met ewe sa apasa, emon a earn, a angang, a wor ewe moni, i a wato won ewe chepen non famini ra era iwe iei sipwe ach moni tonong, ika pwan ewe fefin, ir me ruemon, ir mi angang, ra wato, iwe epwe ina ar moni tonong seni ewe mwan me ewe fefin. Iwe iei nouch moni. Iwe iei sokkun mi pwan och. Ika ir me ruemon ewe mwan me ewe fefin ir re angang, iwe me nour fengen repwe wato ra me nouni ekieki fengeni non met repwe awora non nounoun. Iwe ei sokkun plan mi namot ach sipwe weweiti met sipwe fori. Epwe wor ar united income, a wor ar chufengen non eu chok ar moni tonong ren famini. Pwan ar repwe expense, repwe pwan tipeu fengen won, epwe ier usun ar expense, repwe fiti fengeni non ar ekiek, iwe iei sipwe nemeni en, sipwe nemeni en. Iwe epwe united budget. Ar budget non ar famini repwe ekieki met sokkun budget, awewe chok ier epwe spend ren mour gas, mour mongo, mour fifi, mour konik, mour rent. Iwe epwe eu collective decision. Iwe met unusun ra era, iwe iei sipwene awora saving, pun epwe wor ach saving a wor och non ekkan ran. Nge mi pung pwe fan chommong, fan ekkoch, ei sokkun idea ese fis. Meni sipwe kaeo ngeni, si kaeo ngeni. Pwata? Ewin, ai chok nuku omusano kich chon Chuuk, napengeni ese wor ei budget ika plan, pun kich chon Chuuk mi wor pwe sipwe marita ese wor. Sise pwan wesen awora ach budget pwe si chok mwo etiw attaw neset sa chok angang ik. non epwon, me puna, mettoch meinisin, ese pwan wor budget, nge me ochun chon nom, ren chok me angei ekkewe mettoch, mi wor ren chok sharing, eh? Sharing ren unusen ewe community, ren akkaewin en fonu kukkun. Iwe en chief epwe apasa iwe pwe ena time meinisin, ua wato iwe sa niapemi, ua ineti ngeni nei kei aramas, ina an ewe chief decision. Iwe ina usun sharing non ena sokkun way of life kich mi nonnom non. Nge ikenai, ina wewen mi auchea sipwe kaeo ngeni. Pun iei ei kaeon pekin budget non famini, ika sia tumunu pekin budget iwe epwe pwan pwapwa non famini. Ina pwata use mochen sipwe kaeo fengen, nge sipwe pwan nengeni met ena mi auchea pwe sipwe apply ngeni ach kei famini. Iwe ina auchean non Akai sopun 2 wokisin 8 a poraus usun itenapen era, ei senior partner, ekkewe ra mukono ierir, ir ra pwan me usun nge napeno ar tipachemen met repwe spend ika nounou ngeni ar tufich. Nge ina non ewe Testament Nom, Akai sopun 2 wokisin 8 a apasa, ewe silver nei, usun ewe Kot a apasa, ewe kon nei, ika ewe kon an Kot, iwe usun met ewe Samon a apasa. Wewen ewe two partners plan, ekkewe ruemon, ewe mwan me ewe fefin, iei usun meinisin nour moni ar tufich repwe nour fengen, noun ewe mwan, noun ewe fefin. Iwe, ena senior plan a pwan pacheta, a era pwe all our money, meinisin nouch moni, belong to God, noun Kot. Sia era me nouch mwan me fefin pwe sia anganga. Nge ewe moni pwan noun Kot. Noun Kot, ewe manau, ewe tufich meinisin an Kot, nge e chok ngenikich pwe sipwe chon angang me tumunu. Non 1 Korint sopun 4 wokisin 2, 1 Korint sopun 4 wokisin 2 era pwe Kot i ewe owner. Nge ika pwe Kot i ewe owner, nge what is my role? Met en me ngang sipwe fori, met ewe mwan me ewe fefin wiser? Iwe non ei wokisin a achema ngenikich usun, era pwe mi auchea repwe good steward. Repwe chon manager, chon tumunu ewe tufich Kot mi ngenikich. Ewe chok, ewe manager ren Bank of Guam, ewe chok ren Chuuk, mi wor ewe manager. Ewe manager esap i ewe owner non ewe bank. Iwe wisen ewe manager epwe tumunu pwe epwe wor profit, epwe wor proceeding, epwe wor excess, a wor ewe interest. Iwe ina an ewe bank ar we interest. Ina chok usun kich aramas, kich chok ewe manager, kich chon tumunu pisekin Kot iwe ewe moni noun Kot. Nge a ngenikich sipwe anganga, sipwe tufich non ina pwata ei plan, ei senior plan, ina met Kot e mochen pwe sipwe sinei pwe an Kot ewe moni, ewe tufich, nge pekin budgeting, sipwe sinei pwe noun Kot. Nge ika pwe noun Kot, iwe met epwe ifa usun ar pwe noun Kot? Non Eden an Kot achema ngenikich aramas, non Genesis sopun 2 wokisin 12, ika 16 me 17. Genesis sopun 2 wokisin 16 me 17, era pwe epwe usun God symbol an Kot awewe usun ewe ownership today. Ifa usun kich, met a wor rech, me met sipwe ngeni Kot. Iwe, Leviticus sopun 27 wokisin 30, Leviticus sopun 27 wokisin 30 a apasa, meinisin ekkewe tithe ika nengon ren ekkewe fonu an ewe Samon. Iwe kapas eis, ifan ena nengonun an Kot? Iwe a soposopono Leviticus sopun 27, Leviticus sopun 27 wokisin 32. A wewe, sipwe wewe wori. Epwe a wor om, ika 100 chena om moni tonong fitom nengon, 1 chena. Ika 1000 chena om moni tonong, ka ora non ngeni famini. Iwe fitom nengon 100 chena. Iwe ina usun, ewe nengon ika ewe tithe, ina ewe secret obligation, ina met ewe wisach sia earn money, iwe sia wor moni tonong, sia ngeni Kot ena nengon. Iwe ewe offering, ika ewe asor me nukun ewe nengon, iwe ina ena free will offering. Ewe chok ika ita 1000 chana an emon moni tonong, 100 chana an nengon, iwe an earning, we an offering, mi epwe pwisin free will, an emon me emon pwisin ekieki met epwe anisi ewe offering, epwe anisi me ekkewe ir mi osupwang, ke mi me punuer, ke sesor semer. Ika epwe anisi ekkewe ekkoch church activities, met epwe fori. Nge wesewesen ena nengon an Kot. Ina ena nengon, upwe chok pwan affata ngenikemi pwe ena nengon ina noun Kot. Sipwe wareta ngeni Kot, Kot a supuri non kuchu, no. Ena nengon usun ekkewe priest, souasor non ewe Testament Nom, ekkewe Nifait me Aron famini, ir ra angei ewe nengon. Rese angang moni, ewe chok ra atake, ika 10 corn, iwe ew ekkewe corn an nengon, iwe repwe no ngeni ekkewe priest, ekkewe chon emweni ewe mwichefen. Ika ekkewe priest ikenai, ekkewe wanporon, ekkewe pastor, ika pater ikenai, ekkewe repwe angei ewe nengon, pwin ir ewe ra wor full time work fan iten angangen Kot. Ina an Kot iwe sekining, ika pisekin Kot iwe epwe anisi ekkewe full time gospel worker. Iwe ena asor, ina ewe epwe anisi ewe local church. Fan chommong ua sinei pwe souneng pwan non sokkopaten namanam ikenai, iwe ra chok ochufengeni ena asor me nengon, esap ina usun. Pwe wesewesen ika naf ena nengon ena 10%, iwe ina ewe epwe no ngeni ekkewe pastor me elders, omusano pastor me wanporon me pater me. Iwe osupwangan ika epwe chommong ekkewe wanporon non ewe mwichefen, ewe ren nimon me fitemon, onomon, iwe ese naf ngenir ewe nengon. Ina pwata mi och ekkewe repwe finita, epwe sen fin me ren Kot, nge ewe mwichefen epwe tongeni afford an epwe supportini ewe full time wanporon ika pastor pun esap pwan tempted an epwe pwan fori an angang me nukun ewe wisen chok afanafan. Of course, ika emon a retire, iwe ena eu pwan kinikinin. Nge auchean ewe nengon ina ena ngeni ekkewe chon angang ngeni Kot. Ewe asor, ena free offering, ena express of love. Emon epwe awora me nukun ewe nengon, ese pwan nifinifin fite chana a mochen finata ren anisi ekkewe osupwangen aramas. Iwe non Malakai sopun 3, wokisin 8 me 9, Malakai sopun 3, wokisin 8 me 9, era met, emon aramas epwe tongeni sonani Kot? Iwe a apasa, ewer ka sonaniei non om tithe, non om nengon me om offering. En epwe wor reom ewe anumamau pun ka sonaniei. Ina usun met ewe Samon a apasa. Ika sise ngeni Kot ewe nengon, ika ewe tithe, iwe en wokisin a apasa sa sonani Kot. Ina pwata mi och nupwen ekkewe mwan me fefin non famini ra angei ar moni tonong repwe akkom wau ar we nengon me mwen ar repwe spend, awora ekkewe expense meinisin, nengon epwe akkom. Iwe non pwan Malakai sopun 3 wokisin 10, a apasa, kopwe sotuniei, usun ewe Samon a apasa, pun upwe suki ewe asamen nang, pun upwe ninatiw ekkewe tufich, epwe fokkun sopono seni met ururun kopwe angei. Iwe, pwipwi souneng chon rongorong nesen ikenai, ekkewe re wesen ngeni Kot ewe nengon, ena Malakai sopun 3 wokisin 10 a era pwe kopwe sotuniei. Ika pwe sia wesen ngeni Kot ewe nengon, pisekin Kot iwe, en wokisin a apasa iwe Kot epwe ngenikich ena feioch, epwe fokkun ninatiw me nang, epwe fokkun napeno ena tufich. Sisap sinei ifa usun ena tufich, Kot chok a sinei. Tufichin fonufan mi possible ren me epwe wor ar mwo ren nour kewe ika epwe tufich, met sipwe tufich won nge sipwe akkowa Kot. Iwe, ena feiochun soponon ei manau ina nampa eu seni meinisin. Iwe, ousap era pwe, oupwe sotuni, upwe pun era ke sotuni. Ika me ke mochen sotuni Kot, a pwisin nom ren en me Kot, ika kese awora ena tithe. Nge ika ka mochen kopwe sotuni Kot, pun Kot epwe ngonuk ena feioch, try him. Sotuni Kot. Pun epwe pwisin kuna mochenin netipom me ekiekum feiochum nesor me ponon. All right? Iwe ena third step, ena unungatin step. Era pwe, Make a budget and use it. Anuatin ki sipwe awora budget, iwe sipwe fiti met ena budget. Iwe ngang mi apasa me mwan pwe a pweri kich, ka chocho ika si kan me weires ren budget. Ngang mo iei, Kot epwe kan pwan omusano ai tipis ren. Use pwan kon sinei usun ei men budget. Nge nupwen ai ua suki Paipen, ua pwan makkei ngeni. Iwe guess what? Ewe napengeni ewe fefin, ina ai ena balance-ini en mwan, pun napengeni mwan e mochen me epwe kamomongo ren nour kewe me met. Nge ewe fefin epwe, kosap kono, me pwe chechemeni ach epwe budget, sia chok arapekin mongo ipuku chana chok. Ina ena budget, esap nap seni ewe ipuku chana. Pun ika sia nap seni mour mongo ewe ipuku chana mi nom non ach ewe budget, guess what? Ese balance ach ena budget. Pwan ewe chok ika epwe ach cash non ewe maram, epwe pwan ipuku chana. Nge sia cash, sia pwan niffin sero, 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 sia pwan nifinifin ian, iwe mwirin non ewe, me maram, kich mi tongeni exceed-ini nap seni ewe ipuku chana. Mi pwan unbalance, ese pwan balance ach ewe budget. Sia pwan no ren pekin kamo pisek, fefin re kon angoch woni. Ra no sito ra moni uf, sokkopaten uf pekin, ufen famini me met. Ika ar budget pwan ipuku chana, ra pwan nap seni ipuku chana. I tell you, a pwan off balance, ese pwan balance ewe budget. Iwe ina pwata wisach non ei pekin budget. Ika sipwe wesewesen fanoni ach budget, mi och sipwe kaeo ngeni. Pwipwi souneng, sipwe budget. Awewe chok me mwen ami oupwe pay off. Iwe pwe usun, me upwe men nengeni ifa usun, kaeo ngeni ifa usun ami spend ren kach iteiten ran. Iwe ua tongeni, iwe iei nukun ach moni tonong fan maram. Iwe ach budget esap nap seni ach en moni tonong. Pun ika ena expense a nap seni en moni tonong iwe mi bankrupt, ese, usun ewe steward, manager. Kich manager mi anganga, pun sia chok broke, ese pwe tori atun pay off, eh? Ina pwata mi auchea, budget mi auchea. Ina wisach Kot, seni Kot, e mochen sipwe budget-ini ach pwan income pwe sipwe pwan feioch me ach famini. All right? Iwe, ena saiwonon ki, era pwe invest with God, sipwe invest, usun ngeni bank, sipwe save-ini ngeni Kot. Ach ewe tenth, nengonun ngeni Kot. Iwe, one tenth of my life, ewe nengonun ai manau, usun Nifai, non puken Matu, ina ei good example. Ei watten example ika watten sipwe kaeo seni. Luk sopun 5 wokisin 27 a apasa Matu, Matu i chon tax collector, chon angei taxes. A men watten noun moni. I emon Roman officer. I chon angei taxes non ewe mu. Iwe, a men watte an moni tonong pun mi chiru. Na anapano seni met urun epwe angei. Nge nupwen an Kraist a kori Matu, a apasa, kese chuen emon tax collector, kopwe tapweto mwiri. Wow. Kopwe tapweto mwiri pun upwe pwar ngonuk met ena kopwe fori. Nge Matu, i emon tax collector, i emon chon kunen Kot, i emon mi chiru me nom, watte an moni tonong fan iten an watte moni mi angei seni aramas, nge an Kot a kokkori, a siwini manauan, a tapweno mwirin Jises Kraist. Ina pwata Kraist a ereni Matu, tapweto mwiri. Iwe ina usun ren Matu, epwe pwan ina usun ren ngonuk, ena mwan me ena fefin ika pwan ngang ika meinisin kich mi rongorong ei program. Pun Kot ese chok need, ese chok mochen ena nengonun nouch moni. Nge a pwan mochen nengonun ach ena manau. Kot a mochen nengonun ena tufich sipwe ngeni Kot, a pwan mochen nengonun ach manau. Non Matu sopun 16 wokisin 24, a apasa pun ika emon a mochen epwe tapweto mwiri, epwe ponuku manauan, nge epwe weri an irapenges, tapweno mwiri. Jises a apasa, ika wesewesen emon a mochen epwe tapweno mwirin Jises, epwe ponuku mettoch meinisin, epwe tapweno mwirin Jises. A meni pwe weires ei ika met, nge me ina usun met Kot a mochen sipwe kaeo ngeni. Ei manau a kon napeno weiresin kei challenges ikenai. Nge nupwen ach sipwe nengeni usun met ei a pwar ngenikich. Iwe, eu kokko mi murinno sipwe tapweno mwirin Jises. Iwe pwan Luk sopun 5 wokisin 28 a apasa, a monuk won mettoch meinisin, a uta me tapweno mwirin. Iei pwan ponuen ei wokisin a pwan chok apasa usun ewe kokko Kot a kori emon me emon epwe uta me tapweno mwirin Jises Kraist. Iwe ina usun ena kokko mi auchea. Iwe a mochen sipwe fori met Kot a mochen. Non ena Matiu sopun 19 wokisin 29 a apasa, esap meinisin ika ekkewe ir aramas ra mochen tapweno mwirin Jises, ra pon nikitano imwer, nikitano pwir, fefiner, ika semer me iner, ika punuer me nour kewe, ika fonuer, fan iten Kot. Iwe Kot a apasa, iwe epwe angei hundredfold, epwe fokkun chommong, puku, puku me akkana feioch me tufich. Ion epwe tongeni fori ei sokkun, epwe utono fonuan, aramasan, punuan me noun fan iten an epwe tapweno mwirin Jises. Ai nuku ese pwan necessary ach sipwe fori poutono punuach me nouch, nge ei logic ach sipwe poutono punuach me nouch, esap ren ach sipwe poutiro, pun sipwe poutiro sia ngeni io. Nge mi och sipwe chok ekieki eu. Ewe mwan epwe finata io mokuren famini, sipwe ne ien, kich meinisin sipwe souneng, kich meinisin sipwe tapweno mwirin Jises, esap wor emon epwe sechiw. Ina wewen ach ena investment non ikenai, ach manau sipwe investini non Jises Kraist. Pun epwe watte ach ena feioch. Sipwe save-ini non Jises, non an kewe urur ngenikich. Kraist epwe akkom center non ach kana famini, ach decision meinisin. Iwe, kesap finata io usun, fan eu sipwe usun Matiu. Jises epwe ngenikich ewe manau esemuch soponon. Pwarata sopun 21, wokisin 21. Ina ena good news. Ika sia no meinisin sia tapweno mwirin Jises Kraist, sia feino non ewe neni, ika Jises a wareto a uweikich non ewe neni, o ewe tenini mi for seni gold me silver, ekkewe sokkopaten ningochun ekkewe auchean fau, ena tenini mi fokkun moruporup ningoch. Pwan Pwarata sopun 2 wokisin 10, a apasa, kopwe faithful, kopwe nikitu tori mano. Iwe upwe ngonuk ewe crown of life, ewe mwarimwarin pung me feioch non Jises Kraist. Kinisou Kot epwe anisikich pwe sipwe tapweno mwirin Jises Kraist, non ach sipwe kaeo ngeni ekkei mettoch sia kaeo ngeni ikenai, ekkewe nounoun moni me nounoun manau, sipwe pwan nuku mettoch meinisin tapweno mwirin Jises usun Nifai Matiu, i a tapweno mwirin Jises all the way. Iwe pwan ei mettoch en ke pwan finata ikenai mi auchea ngonuk. Ka ngenikich sipwe decide, finata om kopwe baptize non etiwa Jises Kraist. Me ke pwan ngeni ewe nengonun om manau, nengonun om tufich. Non Mark sopun 16 wokisin 16, era kopwe baptize, pun om tipis epwe musono, kopwe ani ewe manau. Baptize ina pwan eu kien success non famini, pwe sipwe fiti netipen Kot. Kinisou Kot epwe anisikich meinisin non auchean ach finata non famini. Sipwe iotek. Semem Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ren ei nesen ikenai a poraus usun pekin finance ika budget, pun ina ika kich mi nipwengau non pekin budgeting, me tumunu wisach kewe non noun moni. Me anisikich pwe sipwe pochokun sinei usun ewe nengon me asor, nge sipwe pwan ani ewe nengon me asoren manauach, ach sipwe tapweno mwirum, ach sipwe fori met en ka mochen ngenikich. Pun a kan om we niwinsefan, pun kopwe niwinto, kopwe uweikich non ewe neni mi for seni gold, silver, sokkopaten fau mi auchea. Pun kinisou Kot om nounoukich non ei fansoun, anisikich seni iei tori ewe fansoun kopwe niwinsefan. Iei ach tingor pwan epinukunuk kinisou chapur non Jises. Amen. Fokkun kinisou chapur ngonuk ren om fifiti ach ei program Pwapwan non Famini. Sia fokkun anean pun a ita, nge epwe fokkun anisuk an epwe wor pwapwa, kinamwe me tipeeu fengen non ach kei famini. Napenon iwe sipwe fakkun winiti eu famini non Kraist. Kose mochen sopweno me fiti ach ei program non ekkan ran mwach pwan non nouch ei chok kunok. Kinisou chapur, Kot epwe fakkun pwan nonnom, Kot epwe fakkun pwan efeiochu. Efisus sopun 2 wokisin 4. Nge an Kot umoumoch mi fokkun wechemuk o an tong ngenikich mi fokkun napanap. Efisus sopun 2 wokisin 4. Ifa usun ikenai? En mi apwangapwang, netipengaw, ika fen netipeta? Fiti ach ei program, Kapasen Apochokuna Kich. Ausening ngeni an Kot kapasen apochokun pwe kopwe fakkun mefi usun ei umoumoch an Kot. Iwe, monneta mosonoson ausening. Ewe emon ese siwin. Non Hipru sopun 13, wokisin 8 a apasa Jises Kraist usun we chok me nom, ikenai pwan feinfeino. Fan ekkoch sipwe ekieki pwe Kot a siwini an kokkot, an efeiochu emon me emon kich. Fan ekkoch sipwe tipemwaramwar non ach sipwe ekieki pwe Kot ese omusano ach tipis, ika ese efenikich nupwen sia u ngeni sise fori met a mochen non ekkoch fansoun. Sipwe fokkun nuku pwe non mettoch meinisin met Kot a fen pwonei, a fen okkota seni nepoputan fonufan tori muchunon fonufan, esap tongeni epwe siwin. Malakai sopun 3 wokisin 6 era, ngang ewe Samon, iwe use tongeni siwin. Fan ekkoch sise weweiti pwe kich ei sise siwin iteiten ran, ika minich, kunok. Ekiekich, nonnomun manauach mei chok wor ekkesiwinin non fansoun meinisin. Kich ei sise siwin, nge esap Kot. Sipwe fokkun nuku an Kot kei pwon meinisin. An pwon pwe esap nikitano. A nikitokono. An pwon pwe epwe omusano om tipis. Epwe ponueni om iotek non om kutta seni non unusen ennetin netipom. me pwan met kewe i mi pwonei. Ese tongeni epwe siwini an kapas non met i a pwonei. Numbers sopun 23 wokisin 19, iei met a apasa: Kot ese usun aramas mi chofona. Esap i emon aramas pwe epwe siwini netipan. Met a pwonei a chok fori. Met a apasa a chok pwonueta. Ach rong ei ekkei wokisin non met a apasa. Io e siwin, kich ika Kot? Kich ei si siwin. Nge Kot ese tongeni epwe siwin. I ewe Koten umoumoch, ewe Koten tong, Kot mi manaman. Ika mo fonufan epwe siwin non napanapan, ika mo mettochun unukuch epwe siwin non napanaper, nge ach ei Kot, i chok ewe Koten ikenai, nesor me feinfeino, esap tongeni epwe siwin. Usun chok met nouch wokisin non ei ran ikenai a apasa non Hipru sopun 3 wokisin 8. Iei met a apasa: Jises usun we chok nom ikenai tori feinfeino. Met ka fetiei? En mi mefi usun ei umoumochun Kot a weita? Kinisou chapur ren om fifitikich. Kot epwe sopweno me afeiochuk o fang kinamwe nonuk. Konepwan nonnom sipwap pachou next time non nouch ei kunok. Kapong seni ekkei pwipwi. A nampa eu wor kana ewe mic, are kapong, era pwe ngeni souneng Face meinisin, sipwe nifinifin. Tapweto won ekkei pwipwi, aro kasan, me aro chokoiki. Ar kei kapong ngeni chon ekkewe sening meinisin, sipwe nifinifin. Nge kapas eis non ei fansoun era nge, met, mi wor nenien Jises non netipom? Ponuan ei kapas eis, pwisin ei sinok a pwisin nonnom reom. Nge amo kopwe kan eninia Jises non netipom, pun Jises a men aucheanong, a men tongek. Ach kapong. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Iwe, fokkun pwan kinisou me mwareiti Kot, iei ach ewe program afanafanach ikenai. Non ach ei program, iwe mei fokkun chommong nouch kei speaker ika mi sokkopat. Nge sia anean pwe netipom epwe fokkun mefi ewe tongen Kot non ekkei afanafan. Amo epwe fokkun pwan apochokuna om manauen ngun. Kose mochen fifitikich me ausening ngeni kapasen Kot epwe tour ngenikich non ei fansoun. Met popun ika auchean an Jises a wato ngeni fonufan? Pwata Jises i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek? Ikkei ekkei ru kapas eis sipwe poraus won, ponuwan seni non nouch puken, non pwisin anon Jises. Ra pokiten unungat popun ika auchean an Jises angang, ina minne i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek. Nupwen a wareto won fonufan, a usun nikinikin kich aramas. Minne Kot a awisa ngeni epwe ani angang won fonufan. Ikkei ekkei unungat an Jises angang minne a feito ngeni fonufan fan itan. Aewin, Luk sopun 4 wokisin 43 era, iwe pwan afanafana ewe kapas allim usun ewe mwuun Kot non ekkoch teninimw pun iei popun Kot a tinieito. Jises a apasa ei nupwen a wes me iotek, nupwen noun kewe chon kaeo ra kutta iwe, iei met a erenir. Oruan era, 1 Timoti sopun 1 wokisin 15 era, iei och kapas mi ennet, sipwe fokkun etiwa me nuku. Kraist Jises a feitiw fonufan pwe epwe amanaua chon tipis kana meinisin. Anon Paul, nupwen Paul a apasa umoumochun Kot ngeni, nupwen i emon chon tipis, nge nupwen Jises a kokkori pwe i epwe chon afanafana ei kapas allim, kapas mi ennet. Unungatin era John sopun 33 wokisin 15. Era, ua ngenikemi och minen appiru, pun oupwe fori chok usun chok minne ua fen fori ngenikemi. Anon Jises nupwen a tonu pechen noun kewe chon kaeo meinisin iwe, iei met a era, ekkei mettoch meinisin ua fori ngenikemi, minen appiru. Pokiten auchean ika an Jises kei angang minne Kot a awisa ngeni, ina popun Jises a kan pwata iteiten nesosor, a kan churi Kot non iotek. Mark sopun 1 wokisin 15 era, unumwaren chok nupwen esamo ranino, Jises a pwata, iwe a tou seni ewe imw, a feino nukun ewe teninimw ikewe ese wor aramas ie pwe epwe iotek. Epwe iotek ngeni Kot. Jises a kan akkomwa churi Kot iteiten nesosor. An tingor an aninis seni Kot nupwen epwe poputani an angang non ei ran. Ina popun Jises i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek ngeni Kot. Non an Jises a feito ngeni fonufan nge ese chok pwisin fori met a mochen fori. A chok fiti kokkotun an angang non ewe me ewe ekkewe ran non ekkewe ukukun 30 me esop ier, ierin an Jises a nom won fonufan. John sopun 7 wokisin 28 era, use feito fan ai pwisin nemenem, anon Jises pwisin. Nge ewe emon a tinieito. Jon sopun 5 wokisin 19. Iwe Jises a ponueni, ewer, upwe apasa ngenikemi, ewe nau ese tongeni pwisin fori och mettoch, nge a chok fori minne a kuna seman we a fori. Minne ewe sam a fori, ewe nau a pwan fori. Jises a apasa ei nupwen a achikerata ewe mwan mi chun non ewe ranin Sapat. Jises ese pwisin fori an kei angang. A chok fiti met ewe sam a kokkot ngeni epwe fori. Upwe chok era, Jises a chok fiti schedule-un an angang non ewe eu ran minne Kot a ureni. Ina popun Jises a aucheani an fos fansoun iotek ngeni Kot. Iwe a chok kan ekieki nge nupwen Jises e iotek iwe, iotek iwe osos nefinen ruemon, ika kakkapas fengen nefinen ruemon. Iwe a kan, iei met Jises epwe tongeni ani kapas ngeni Kot non. Ngang use tongeni upwe iotek ngeni Kot non 30 minich ika fite minich. Met ua ekieki ua, Jises pokiten ese tongeni fori, a fata pwe e chok fiti met Kot a fori ngeni epwe apasa non ekkewe ran iwe. Kot, Semei, met upwe fori non ei ran? Nei, kopwe churi emon mi semwen, mi chun, nge ika rese nuku iwe met upwe, Jises e chok fiti met kewe Kot a ereni. Ina pwata Jises a aucheani ika a akkom mwir me won ewe Sam minne a tinato ika a wisa ngeni ekkewe angang. Nge esap pwisin an Jises angang. Jises a churi Kot non iotek iteiten nesosor ren an epwe tungor aninisin nupwen epwe tonong fori an angang non eu me eu kewe ran. Emon me emon kich mei pwan wor wisach Kot a wisa ngenikich. Nge ifa usun, en mei awora om fansoun churi Kot nesosor mwen kopwe poputani om angang non ei ran? Jises a ngenikich ekkei angangen appiru. Natengeni Jises, page 135. Era, ewe Chon Amanau Jises, i ewe Noun Kot, a mefi namoten iotek nge epwe fen ifa usun kich ekkewe mi nipwakingau, apwangapwang me tipis. Jises i Kot nge a mefi namoten kakkapas ngeni Kot. Pokiten a mefi an aninis seni Kot. Pokiten ekkewe wis Jises a feito fan itan won fonufan esap pwisin seni i, nge seni ekunen me ren ewe Sam. Soposopun, natengeni Jises, Jises a iotek fan chommong. A fori pwe i a usun chok kich nupwen a nonnom won fonufan. An osupwang a pwan fori ach osupwang. Iwe a iotek ngeni Seman pwe epwe ngeni an pochokun, pwe epwe fori met ururun epwe fori iteiten ran. I Jises mi sinei pwe epwe angei an aninis me ren Kot, pwe epwe tufichin fori an angang. I Jises nenien ach appiru non mettoch meinisin. Jises a ngenikich kei minen appiru meinisin. Jises a manaueni manauen iotek pokiten mi sinei nge an aninis epwe angei seni Kot pwe epwe tufichin fori an kewe angang me ren Kot. Iei met Jises a pwan mochen sipwe fori. Sipwe pwan manaueni manauen kakkapas ngeni Kot non iotek. Jises nenien appiru ne afanafana kapas mi ennet, ewe kapas mi ennet. Kich pwan nenien appiru ne afanafana ei kapas Kot ngeni ekkewe rese pwan sinei ei mi ennet. A wor ach fansoun ikiotek ngeni Kot pwe sipwe pochokun ngeni wisach. A wor wisach mi auchea Kot a wisa ngenikich. Nge nupwen ese wor ach fansoun churi Kot me mwen ach sipwe poputani ach angang non eu me eu ran, esap wor ach nipwakoch ngeni an Setan angang. Natengen Jises, ika sise kon iotek sipwe nom non feiengawen ach tumunungau non iotek. Ach tumunungau ne iotek epwe erikikich seni kich ewe an mi pung. Setan a kan sosotuni ne epeti ewe an ngeni Kot. Setan ese mochen sipwe angei imomoch me manaman non iotek pwe site tufichin su seni mi ngau. Sipwe rik seni ewe mi ennet ika sipwe tumunungau ngeni ach kakkapas ngeni Kot. Sipwe kuf non an Setan angang. Jon sopun 15, wokisin 4 me 5. Jises a apasa ngeni noun kewe chon kaeo, era, oupwe chok nonnom rei, iwe upwe chok nonnom remi. Efoch panan ese tongeni pwisin ua, nge a chok tongeni pwisin ua ika a pach ngeni ewe popun. Ina chok pwan usun, ouse tongeni ua ika ouse nonnom non ngang. Ngang ewe popun o ami kewe panan. Io epwe nonnom non ngang o ngang non i, epwe ua chommong. Pun ami ousap tongeni fori och mettoch me nikei. Pun ika sise fori ekkewe angangen appiru Jises a fori ngenikich non an pwomweni, non an tori fonufan, iwe kich ina mo pwe sipwe iteni emon chon tapweno mwirin Jises nge ese wor manauen sipwe nonnom non Jises non an kewe angangen appiru, iwe epwe ifa usun ach sipwe fori ika pwomweni me apasa ekkewe fofforun appiru Jises a fori. Jises a pwisin apasa, me nikei ouse tongeni ua. Ese wor ach nipwakoch, ese wor ach tufich, ese wor ach sipwe okufu an Setan angang. Jises a ngenikich, a ngeni noun kewe chon kaeo kapasen awewe minne repwe weweoch ngeni, ar repwe ifa usun nikinikin Jises era pwe ika sisap nonnom non i, epwe ifa usun ach sipwe nonnom non Jises. Iwe Jises a, o, pokiten oupwe weweochuti era ewe popun, ngang ewe popun, ami ekkewe panan. Ekkewe panan epwe chok ua ika epwe fotonong non ewe. A chok awewe, sipwe chok awewe ika ichiwe chok tou iwe a poki ewe nan mangko. Nesorotan sipwe etto iwe ekkewe panan mi tur seni ewe popun iwe epwe fet, epwe pwasano. Ina usun kich non ach manauen tapweno mwirin Jises. Sise appiru met Jises ika sise fori met kewe Jises a ngenikich nenien appiru, iwe sipwe chok nus mwa, sipwe pwasano, esap wor namotan ach. Pokiten Jises a feito fan ekkoch chen popun me wewen a tori fonufan pwe epwe afanafana ewe kapas ennet. Epwe mano fan itan ach tipis pwe sipwe manau. A fori ekkewe angangen appiru pwe sipwe appiru. A feito epwe afanafana ewe kapas ennet. Ina popun Jises a aucheani an fansoun akkomwa Kot non iotek. Achocho a wor ach fansoun ngeni Kot. Tingor epwe emwenikich non eu me eu ran. Pun nupwen sipwe tou seni neniech ngeni ian sipwe no ie, nge sipwe fetan non an fetan, non ipwan kewe, ipwan tong, ipwan imomoch me sonson me nukuti. Sipwe kapas non an kapas, sipwe pwom non an pwom. Natongeni Jises, ina mo pwe i Jises Kot, a feito seni Kot, nge pwan i aramas o a pwan osupwangan an epwe iotek usun chok kich. A pwan wor an pung an epwe tingorei ewe Sam met i a osupwang ren. A kan wor an chip me pwapwa non manauan nupwen a ureni Seman met a wor non an ekiek. Ka mochen epwe wor om chip me pwapwa me kinamwe tufichin fori ekkewe angang Jises a appiru, ach kewe nenien appiru Jises a fori. An iotek non an a ureni Seman met a kan nom non an ekiek. Pwarata sopun 3 wokisin 20 era, oupwe ausening. Iwe ua kutta ren ewe asam o fichifich. Ika emon mi rong nouwei o suki ewe asam, upwe tonong non imwan o fiti i ne mongo, o epwe pwan fitiei ne mongo. Jises mi chok kutta pen asamen netipen emon me emon. Mi chok witiwit inet kopwe suki netipom. An epwe tonong non netipom epwe anisuk om kopwe tufichin tapweno non ekkewe angangen appiru a pwomweni ngenikich. Ka monneta om kopwe etiwanong Jises? Iei ei kapas eis ua mochen sipwe anomu non ach ekiek. Ka monneta om kopwe etiwanong Jises ren ekkewe angangen appiru minne a ngenikich nupwen a feito ngeni fonufan, a winiti emon aramas usun chok nikinikich met a mochen sipwe fori? Ka monneta om kopwe etiwanong Jises? Kinisou. Mi fen affat non ach Paipen pwe Kot i mi songomang ngenikich. O mi tongottam ngenikich aramas meinisin. achocho ngeni, minne mi pungau ngeni ewe manau ngeni Kot. Ika en emon noun Kot aramas, kopwe ne kasu seni ekkei sokkun mettoch meinisin. Kopwe achocho ngeni minne mi pungau ngeni ewe manau mi fich ngeni Kot. Sipwe tutungorach, sipwe wini pwon non ewe kitin manau mi fen pwon fan itach. Jises ai Kot, kopwe kan anisiei, omusano ai tipi. Pwe epwe ua, pwe epwe pwan ngenir ie ir mi chok mokukkun non ei fonufan. Kot, iei ai kinisou, iei ai tingor fan iten noum Anamon Jises. Amen. Kinisou pwe a pwan iweukitiwen afanafanach non ei fansoun. Ua fakkun anean pwe en mi fakkun bless ren kapasen Kot mi tour non ei fansoun. Kot epwe efeiochuk, kone pwan nonnom, sipwe pwan chusefan. Afatei, itei Ananta Namero, iei ka seni neni Pwipwi Souneng Radio. Usap kakasefan. Jises a kutta ei, kopwe tou seni nenian tipis. Apichifata kich tipisin non ei fonufan. Pun i a un seni konikin manau, esap kakasefan. Jises a kutta ei, kopwe tou seni nenian tipis. Apichifata kich tipisin non ei fonufan. Pun i a un seni konikin manau, esap kakasefan. Jises a kutta ei, pwe epwe ngeniei ewe konikin manau. Ngang emon aramas mi ngau o kakan non. Nge Jises a feito, epwe angasaeino. Jises a kutta ei, epwe ngeniei ewe konikin manau. epwe awor non ei ier mi fo. Upwe mwareituko, upwe ieitiw Kot, upwe kinisou ngonuk. Pun ewe pungun ngunun manau non Jises a angasaei seni ei tipis. Upwe mwareituko, upwe ieitiw Kot, upwe kinisou ngonuk. Pun ewe pungun ngunun manau non Jises a angasaei seni ei tipis. En ai Kot, ka sinei non manauei, anisiei pwe tufich angang ngeni om pung ren unusen netipei. En ai Kot, ka sinei non manauei, anisiei pwe tufich angang ngeni om pung ren unusen netipei. Upwe mwareituko, upwe ieitiw Kot, upwe kinisou ngonuk. Pun ewe pungun ngunun manau non Jises a angasaei seni ei tipis. Upwe mwareituko, upwe ieitiw Kot, upwe kinisou ngonuk. Pun ewe pungun ngunun manau non Jises a angasaei seni ei tipis. Kinisou ngonuk, en ai Kot, kinisou chapur. Afatei, itei Menri Davis, iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Iei ach ewe program Annean Kapasen Kot. Sipwene pwan monneta ach sipwene annea ngenikich nouch ewe Paipen. Sia mochen pwe sipwe anneani Paipen seni nepoputan ewe puken Genesis tori nesoponon ewe puken Pwarata. Ach anean pun ach anneani kapasen Kot epwe fakkun sopweno me efeiochukich non ach kakkaeo an kapas. Kose mochen kopwene kapwan sopweno me fifiti ach ei program Annean Kapasen Kot, ewe Paipen. Numbers sopun 3. Iei an Aaron me Moses ewe famini non ewe fansoun ewe Samon a kapas ngeni Moses me won ewe chuk Sinai. A wor fomon noun Aaron at, Nadap ewe mwanichi, Abiu, Eleasar, me Itamar. Moses a epitir o epinireno pwe souasor. Nge Nadap me Abiu ra mano nupwen ra asorata ngeni ewe Samon och ekkei ese pin non ewe fonupon Sinai. Ese wor nour. Iwe Eleasar me Itamar ra fori angangen souasor nupwen Arun mi chiwen manau. Ekkewe chon Lefi ra finata pwe repwe angang ngeni ewe Samon. Ewe Samon a apasa ngeni Moses, kopwe emwenato ewe einangen Lefi o finireta pwe ir chon angang ngeni Arun ewe souasor. Repwe wisen angang ngeni imwei ewe tento mi pin o fori ar angang fan asengesin ekkewe souasor me chon ewe neni meinisin. Repwe wisen tumunu pisekin ewe tento meinisin o fori ar angang fan asengesin ekkewe chon Israel meinisin. Iei wisen ekkewe re Lefi. Repwe angang ngeni Arun me noun kewe at. Kopwe finata Arun me noun kewe at pwe repwe fori wisen souasor. Ika emon aramas me nukur epwe fori iei usun epwe ninnino. Ewe Samon a apasa ngeni Moses, iei ua nouni ekkewe re Lefi. Nupwen ua nieno noun kewe chon Isip mwannichi meinisin, ua epinano pwe nei ekkewe mwannichi eu me eu faminien Israel me aewin nour kewe man meinisin. Iei use chiwen chok nouni noun kewe chon Israel mwannichi, pwe ua nouni ekkewe re Lefi, ngang ewe Samon. Makken iten ekkewe re Lefi. Ewe Samon a annuk ngeni Moses me non ewe fonu pon Sinai pwe epwe makkei iten ekkewe re Lefi non ar kewe eterekes me famini. E makketiw iteiten at ei maramer are fen watte seni. Iwe Moses a fori. A wor noun Lefi unumon at, Gerson, Kohat me Merari. Ikkeir an ekkewe eterekes neo ra chok iteit seni iter. A wor ruemon noun Gerson at, Libni me Simei. A wor fomon noun Kohat at, Amram, Isar, Hebron me Usiel. Iwe a wor fomon noun Merari at, Mali me Musi. Ikkeir an ekkewe famini neo ra pwan chok iteni iter. Ekkewe famini an Libni me Simei ra forata ewe eterekesin an Gerson. Chochon ekkewe at eu maramer are fen watte seni a makketiw iter ra 7,500. Ei eterekes a fori nenian notoun nukanapen ewe tento. O Eliasaf noun Reuel ewe at a samonuni ewe eterekes. Ra wisen tuttumunu ewe tento me ewe opponun nukun katenin ewe asamen tonong. Ekkewe katenin ewe neni mi rokopwani ewe tento me ewe antare, me katenin ewe asamen tonong non ewe neni. Ra pwan wisen tuttumunu ekkewe angang meinisin mi ku ekkei mettoch. Ekkewe famini an Amram, Isar, Hebron me Usiel ra forata ewe eterekesin an Kohat. Chochon ekkewe at ei maramer are fen watte seni a makketiw iter ra 8,600. Ei eterekes a fori nenian arun ewe tento. O Elisafan noun Usiel ewe at a mastan ewe eterekesin, o a mastan ewe eterekes. Ra wisen tuttumunu ewe pworun netipeu, ewe chepen, ewe nenien nam, ekkewe antare, ekkewe mettoch ekkewe souasor ra a non ewe neni mi pin, me katenin ewe asamen tonong non ewe neni mi fokkun pin. Ra pwan wisen tuttumunu ekkewe angang meinisin mi ku ekkei mettoch. Eleasar noun Arun ewe souasor a mastan ekkewe chon Lefi. I a wisen tuttumunu ekkewe ra fori angang non ewe neni mi pin. Ekkewe famini an Mali me Musi ra forata ewe eterekes an Merari. Chochon ekkewe at ei maramer are fen watte seni a makketiw iter ra 6,000 200. Ei eterekes a fori nenian enefenin ewe tento, o Surien noun Abiain a mastan ewe eterekes. Ra wisen tutumunu iran ewe tento, iran kewe mi tipenges, uran kewe, nongonongun kewe, me pisekin meinisin. Ra pwan wisen tutumunu ekkewe angang meinisin mi ku ekkei mettoch. Ra pwan wisen tutumunu ekkewe ur, nongonongur kewe, me chufonur mesenin ewe neni nukun ewe tento. Moses me Aaron me noun kewe at ra fori nenier mwen ewe tento me otiw. Ra wisen fori angangen non ewe neni mi pin fan asengesin ekkewe aramasen Israel. Ika emon me nukur a sotuni ne fori, epwe ninnino. Chochon ekkewe at, chon Lefi meinisin, ei manamer are fen watte seni, Moses a makketiw iter seni ar kewe eterekes, usun met ewe Samon a annukatiw, ra ukukun 22,000. Ekkewe re Lefi ra siwini ekkewe mwanichi. Ewe Samon a apasa ngeni Moses,